Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cornileo fue la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Bon dia, bon dia. Nos ta bek. Nos ta un par di dia kaminda nos a bai buska un kantidat di informashon. Den búskeda di informashon i sa un tiki mas di kosnan ku ta pasa den nos komunidat. Awe nos tin presensia di un grupo interesante ku ta e grupo di Angelnan di Lus, Aliansa di Angelnan di Lus, World Alliance Angels of Lights. Nos ta kombersá ku nan un bek akinan. Hecho ta ku nos realidat te ku awe i e pandemia a siña nos un kos i esei ta ku e prinsipio di ménos gobièrnu i mas merkado a faya totalmente. Na ora di bèrdat rònt mundu ta gobièrnunan mester a tuma e batuta den nan man i salba nan pueblo sea ku rekursonan di belasting o fiando sèn den eksterior. E pandemia di Covid a siña nos tambe ku ta sumamente bobo i riská pa laga bo ekonomia dependé di turismo, sigur si e turismo i su fórmula ta atkerí invershonistanan di afó ku ta bende paketenan for di eksterior i manda tur sèn di ganashi afó. E pandemia bolbe frega bou di nos wowo i den nos nanishi e nesesidat di maneho di salubridat preventivo ku énfasis riba kome salú, bebe awa i move pa kombatí sobrepeso debí ku fayonan ku e kosnan aki ta oumentá riesgonan pa nos salú. Na e kuadro aki tambe ta importante e kombestibel pagabel i produktonan di mestera. Al final e pandemia a mustra nos kon fásil a fomentá e distinshon entre nan ku nos, sigui pa konsiderashonnan pa distinguí te asta diskriminá. Tur esaki ta notabel den e dianan aki, ta rekordá nos Segunda Guera Mundial i awor ku nos ta tabata selebrá libertat. I meskos ku rondó di nos lockdown afó, kódigo negativo pa biaheronan di vários pais pa biaha imponé pa gobièrnu i paden a impaktá negativamente nos bida en general, kreando pobresa mas grandi, desempleo i sektor di turismo hòrka seriamente afektá. I mester rekonosé ku e preshon dje sektor di Kamer van Koophandel, VBC, Chata, Ofisina di Turismo, CPA, e sektor turístiko hotel, awor aki ta tremendo pasobra ke restart bou di nan kondishon. Ya pasá nan start muchu tempran i el a hiba ku finalmente ta pueblo paga ku un shutdown. Awe nos bai konsentrá manera e tema mes a bisa, nos ta konsentrá nos esfuersonan riba esaki, kuidando nos salú i bida. Nos ta bai sali for di e kos básiko, nos no bai sali for di e problema, sino for di e kurpa ku nos a risibí i nos responsabilidat pa aliment'é i kuid'é i kon ora nos hasi nos hasi esei kuantu difikultat nos ta haña i kon mentalmente tin un kantidat di preshon pa nos kere ku nos no ta bon i tin un kantidat di preshon ku ta pone modo di hòrta nos di nos derechonan. Mi ta kuminsá yama bon bini na mi kolega Angelica. Angelica, bon dia. M'a sinti bo falta. Masha hopi mes. Mi ta roga bo bin kas pa nos papia, pero bo a keda riba kaya. Sí, no tin bia bo mester riba kaya. Laga mi ama van dek. Yolanda, Yolanda bon bini. Nan ta bisa bo tin ku hasi akto di Danki, presensia. bon dia. Bon dia Yolanda, kon ta ku bo? Bon Angelica, felis dia pa bo. Igualmente. E personanan ku ta mira nos tambe un felis dia. Angelo, bon dia. Bo ta sende bo mic? Sí, bon dia, Kiko. Bon dia, Angelica. Yolanda, bon dia. Bon dia, Angelo. E mi tin Universidad Real, no tin su nomber. Glenn, Glenn Silvani. Glenn. Glenn Silvani. Bon dia, Glenn. Felis, felis meinta. San ta skucha mi bon? Sí, mi ta skucha bo masha bon me. Sí, awe nos a kuminsá, mi ta kere ku awe lo no ta tur kos. Nos kuminsá pa promé ku tur kos ku nos a ban sali for di e ser humano, anto for di djeinan, for di su kuido di su salú ku ta su responsabilidat i no di dòkter, no di GMN, no di gobièrnu di Kòrsou, no di epidemiólogonan, no di profesornan, sino su responsabilidat, saliendo for di einanan e kulpa ku el a risibí for di su Kreador. Nos ta puntra bosnan, kiko ta bosnan objetivo? Pasobra saliendo for di einan, nos lo kana henter e schakel di unda nos ta pará ku e salú einanan, unda nan a konvensé nos ku nos no ta perfekto, ku nos nanishi mester kambia, ku nos chechan ta muchu plat, ku nos pechunan mester haña otro lift, nos boka mester bira boka kasi manera labios, kos ku ta semehá órgano seksual di hende muhé. Ke desir, nos a wak kuantu makinaria tin i ta bombardiá nos mente ku kantidat di informashon kaminda produktonan ta ser bendé, bon produkto, mal produkto, ku ta konfundí e propio salú enanan i finalmente awor akinanan e empeño pa impedí òf pa imponé medidanan ku awor ta bai mas leu ku ta hòrta nos di nos libertat i nos derechonan. Ken mi ta kuminsá kuné? Angelo? Lady first. Lady first. Yolanda. Oh, masha great, masha danki pa por a invitá nos di Agente Mundial di di Luz den bosan programa. Mi ta hopi kontentu i ta mir'é komo un privilegio. Agente Mundial di Luz ta un plataforma di siudadanonan preokupá ku a orgánikamente a bini huntu. Anto for di esei tur e ideanan, tur e proposishonnan, e preguntanan, eigenlijk henter e narrative di e platform a sali. Anto huntu nos ta bes ta trese e preokupashonnan ku nos tin. Mi sa ku tin hopi hende afó mas ku tin preokupashon, pero pa miedu, pa inseguridat òf pa falta di konosementu nan no ta bisa nada. Anto esei e plataforma a bin ta hasi, uniendo diferente bosnan i uniendo diferente preokupashon pa asina sali komo unu i laga sa ku hey nos tambe tin pregunta, nos tambe tin preokupashon, anto nos ta para pa. e e hende, e derechi di e hende, e libertat i manera bo a bisa no, e salú humano ku di naturalesa nos a haña i bo tin ku kuida i bo tin ku traha riba dje. Sí, mi ta contento di cu bo a manda mi bosnan Zoom meeting pasobra bo a mira cu nos ta riba e mesun frecuencia. Anto den un conversacion interesante cu mi ta tin cu Angelo cu mi a wak bosnan enfoke, cierto strategianan cu mi ta ta usa pa cu un sarcasmo presenta e documento cu mi a presenta awor aki-nan, mi a bay cambi'el pa e cuadra den nos salud y nos bida, pasobra saliendo for di esey bo ta cubri tur e area, no solamente local, sino regional y tambe internacional. Angelo, bon dia. Bon dia, Tico. Sí. Nami abo su salida awe meinta, kico mas? Pasobra mi sabi cu un dje puntonan cu nos lo bay trata ta e Preshon ku ta bini, anto no e preshon so, e desishonnan ta kla kaba, ta gobièrnu ta tin kobardia pa tuma su desishonnan i bai den parlamento bai kambia leinan, anto ta krea un kantidat di mekanismo pa bisa despues ku esaki a sali afó, pueblo ke esaki, mientras tanto pueblo no ta informá. Pero e desishonnan ta kla kaba, ke introdusí un bakuna pasport ke krea un mekonanismo kaminda doñonan di trabou por skòp nan trahadónan i mete den asuntunan médiko i ke krea un mekanismo kaminda afó ta i dikta kiko ta sosodé den nos pais. Ta desir di a mi tende bo introdukshon anto nos ta. Sí, manera mi base ta manera Yolanda a menshoná, nos manera bo tambe a menshoná nos bida, nos salú i bida. Anto, básicamente, si nos sali for di e base ei, e loke, manera bo a bisa, gobierno lo ke introducí ta básicamente limitá esei barbaramente. E kuadro ku bo tin sierto hende ta paso nan ta vakuná, nan por hasi tal kos, anto otro no, esei ta krea un divishon enorme. E divishon ei ta Bai sali den otro kosnan ku nos no ke bai den dje eigenlijk. Nos a sali for di divishon kaminda bo tin hende muhé kontra hende hòmber enzovoort. Bo tin rasa, un rasa kolo pretu kontra blanku òf hel, bèrdè. E kosnan ei mester mester kita pasobra esei no ta bai hiba nos na un komunidat ku ta sobresalí, ku ta resiliente, anto ku ta próspero. Anto prosperidat ta bin dor ku nos tur ta mesun kos komo ser humano, anto komo ser humano nos por hasi masha hopi kos huntu. S'asina tin partimentu, esun ta mas mihó ke otro, anto esun ta mas vakuná ke otro, ku tipi kosnan asina e kos ta e kos ta dòl, e kos ta bai bai kai na wèrk. Pues esei ta un base, e base ku nos a sali for dje. Anto ora ei solushonnan ku ku mester introdusí, no ta asina un grupito so por bin ku e solushonnan ei. E solushonnan ei mester por a inkorporá inklusivamente tur hende su perspektiva, tur hende su nesesidat, tur hende su deseonan asina. Asina Ok, bo laga mi trese Glenn aden. por pone pari. Bo sonido ta kai afó. Den nan pensamentu, den nan. Angelo, sali un rato bolbe bin bek pasobra bo zonido ta baila, kasi sigur ta flow. Ami trese Glenn aden. Glenn, ta importante pasobra nos sabi ku tin un preshon enorme awor aki nan pa pa habi hasi un apertura anto mi ta kere pone mes ora anto mi no ke ta sarkastiko pero ki ora ku tin di sirbi otro obhetivo, nos ta mira kasualmente tur sifras ta baha. Awor ki sero a tèst positivo, tin un Asamblea Nashonal ku ta bai rekomendá un kantidat di kos di un gobièrnu saliente miéntras parlamento nobo a sinta. Mi ke ta síniko, pero e kon aki ta kompañá otro i ta pone nos ta ainda mas kuidadoso pasobra bèrdat ta ku Bo tin di hasi e pregunta, kon bo ta restart i refocus kualker kos, inkluso bo turismo? pa deal ku e efektonan durante i despues di Covid, anto pa enkaminá un desaroyo berdadero safe, hustu, sostenibel, duradero, sin eksklushon ni deskriminashon di nos poblashon ni nos forma di trata tur nos invitado ku ta bin for di eksterior ku ta e turistanan. Mi kier sa si nos pone esei bon kla, anto pone ku awe Universo a bisa ku tawe ta te momento ku nos ta ban pusha bek pasobra ta basta pusha un grupo ku ta pensa otro, pasobra esnan ku ta imponé un kaminda ku ainda mester proba su mes ora bo yega herd immunity, si bèrdat esei tabata e solushon, e ta mustra si ku mundialmente tin un preshon enorme pa pusha bek. Ayera na Fransha a vota kontra dje bakuna i e a fe pasaporte di bakuna ku salubridat. Bakuna i salubridat. Ya einan a kuminsá bisa ku ta pasobra bo pasa e bakuna bo por haña esei, sino pasobra bo salú, bo sistema imun ta mustra ku bo ta resistente kontra covid, anto bo por haña e sertifikado einan. Ya kaba einan pero presidente di Fransha no demokratiko siguiendo su agenda meskos ku agenda di Europa, pasobra Europa bisa 21 di yüni mester introdusí e pasport aki di bakunashon òf di salubridat yam'é digital green card, health card, whatever, nan ke mir'é introdusí, anto e asuntu ta di plaka. Anto komo e asuntu ta di plaka, anto plaka ta mal hende, anto plaka pone entre otro ku nos kondishon a ser manipulá pa kome malu, biba malu, anto fuera di esei kere ku nos ta malu pa nan kuminsá kambia na nos, pone chanchan falsu, pone nanishi falsu, pone lep falsu, pone kantidos di kos fásil. Anto dje banda aki ta bisa bo, bo tin di kumpra e produktonan malu, di otro un banda maneho di gobièrnu ta permití nan drenta ku ta hasi nos malu, anto ta bin yora ku un tersera parti di tur e trabounan di dòkter ku spesialista ku SVB ta un tersera parti di nos ekonomia. Si nunka kontrolá e maneho ei ku ta di prevenshon pa yuda e pueblo haña e hábito bèk di hasi su mes kos pa e ta salú. Anto en bista ku tin mas pais ku ta protestá i en bista ku Hulanda tambe a pasa na seis di mei a pasa e e lei ku ta tene kuenta ku no ta diskriminá anto ku no ta obligá niun hende pa pasa niun bakuna anto a base di esei awe nos ta kuminsá bisa shonnan si ta sèn bosnan ke e grupo ku ta pensa otro ku ta skohe otro alternativa ta representá un poder di riba treshen miyon pa aña ku si bo no kere nan lo bai kumpra otro kaminda i nan lo uni forsa ku otronan rònt mundu ku tambe ta potensha finansiero. Si ta esei bo ke, bo sa no ta weye. Glenn, na mi bo introdushon. Programa otro parti di mundu. Mi nomber ta Glenn Silvani. Mi tambe ta forma parti di e grupo Agentenan di Luz pa motibu ku meskos ku abo Tico Ora bo a mira nan i nan lokual ku nan ta para p'e ta kuadra ku lokual ku mi tambe ta para p'e. Anto bo a bisa un par di kos mas importante ku mi ke bai para ketu riba dje, pero un dje kos hopi importante mi ke pa bo oyentenan òf hendenan ku ta mira bo programa pa krisis ta vervelend, pero krisis no ta malu. Krisis ta krisis ta trese kuné e ta desmantelá. E ta desmantelá tur kos. E ta desmantelá ken nos lidernan ta. E ta desmantelá ken nos tambe ta. Ok, dikon mi ta bisa esaki? Pa motibu ku mayoria di nos ta wòrdu, ta pèrmití nos mes wòrdu manipulá pa motibu di nos propio ignoransia. Tin un teksto den Beibel ku ta bisa, Mi pueblo ta bai pèrdí pa motibu di ignoransia, pa motibu di lokual ku nan no sa. Ya. Asuntu di nos salú tambe bo a menshoné den kuminsamentu di e programa. Nos kurpa a wòrdu kreá pa kura su mes, pero no pa kuida su mes. Niun vírus no por afektá nos kurpa si nos kurpa ta salú. Pero pa nos kurpa ta salú, nos tin ku mantenele asina. Anto, lokual ku ta pasando aktualmente rònt mundu, Mayor, no, mayoria no, un grupo grandi di hende ta wòrdu manipulá pa motibu di lokual ku unu nan no sa, pa motibu ku nan no ta buska pa sa. Nan ta laga lokual ku nan ta supos di sa den man di otro hende. Esunnan ku a skohe pa biba e bida di siguidó, e bida di rabu, pero no e bida di un lider ku ta buska pa informá su mes Pa asina e sa kiko e tin, ken e ta, ki ta su derechi. Anto ta p'esei ta importante pa den tempu di krisisnan asina aki tambe lanta lidernan berdadero. Dikon mi ta bisa lidernan berdadero, Tico? Pa motibu ta eksistí lider i lidernan berdadero. Lider ta esnan ku a wòrdu skohí, ya, ku nos mes ta permití nan Hasi ku nos lokual ku nan no ta suppose. Pero lider berdadero ta esnan manera ami i abo i i Yolanda i Angelo ku ta lanta for di occasion. Nos ta deskubrí nos calling den un momento asina ki kaminda inhustisianan ta tumando lugá. Anto ta esei ta lokual tin. Anto nan splika bo un kos, pa esnan ku no sa, tin mas tantu di nos ku esnan ku ta kontra nos. Rond mundo. Bo ta mira locual cu abo ke mira. So, ta hopi importante pa tur hende sa cu nos no ta bringando pa nos so, nos ta bringando pa tur hende. Pa motibu this is a fight worth fighting for. Esey ta mi locual mi kier a introduci. No, interesante. So, lo nos ban coba mas den loke bo sa tin di presenta pasobra Den e lokual ku nos ta mira ku komo hende nos a riba sierto momento a deskuidá òf a kultivá un kantidat di mal hábito debí di e bombardeo ku tin bia konsientemente òf inkonsiente nos ta hasi, anto komo hende pekador nos sa kiko ta nos piká, nos sa ki ta nos debilidat, nos sabi kiko e kosnan malu ku nos tambe ta gusta i nos ta buska pa wak, pornografia, porkeria, kosnan ku no ta mira. Pero dja e banda tambe nos ròl modelnan ku ke dominá mundu ta start gueranan, ta bende arma. Pasobra Nashonnan Uní ora el a Liga di Nashonnan a desaparesé Despues di Promé Guera Mundial, te kuater potensianan a hinka sèn den dje ku el a bin komo Nashonnan Uní, kaminda nan ta wanta veto rèk, pero ku kaminda nan a mata mas tantu hende den gueranan ku nan a buska pa dominá e merkado pa mantené potensia. Anto, ora nan start e guera, nan ta ataká e kamindanan importante ku e pueblo por rabia kontra su gobièrnu, pa e lanta kontra e gobièrnu pa nan pone otro gobièrnu. Awèl awoki di un atake otro. Nan ta ataká nos mes. Nan ta ataká nos di tal manera ku e gobièrnu ku no ke sigui nan plan ta wòrdu kitá pa otro gobièrnu bin ehekutá e loke nan ke hasi. Anto ku esaki mi ta laga Angelo, Yolanda ku abo i mi sa ku bo tin un pregunta promé Angelica. Bueno, mi ta kere awe ta un dia ku nos tin ku puntra hopi riba salubridat Nos tin ku hasi hopi pregunta riba e lidernan ku mester bini ku un maneho efisiente, pasobra awor aki nos ta bai kuminsá di nobo. Anto pa basta tempu Tico i ami i bosnan tur ta papia riba prevenshon, salú. Awe ta 12 di mei, Dia Internashonal di Enfermeria, dia ku nos ta para ketu na nifikashon di Florence Nightingale. Anto Florence Nightingale tabata un enfermera ku a kibra barera i trata soldánan den guera ku a pèrdè pia, ku tabata hopi malu manera kachó bentá un banda. What goes around comes around. Awe na 2021 nos ta na borde di un pandemia ku nos no sa kiko nos hasi kuné. Nos ta duna e pandemia mas atenshon ku nos ta duna e kuido regular atenshon. Anto kiko esei ta trese kuné? Nos ta lubidá kiko men hende. Hende ta den nesesidat riba un base diario. Hende ta frustrá pa hopi kos. Anto promé ku Covid yega, nos tabata tin oportunidat di drecha masha hopi kos. Partidonan polítiko a gaña nos, bisa nos hopi kos. Nos ta papia di lider, ta hopi lider m'a mira bin, awor ke mi ta mira hopi lider ta bai, mi ta mira lidernan nobo. Anto e prioridat ta e ser humano ku meresé atenshon den delaster aspekto di su bida. Nos ta papia di prevenshon. Ken ku bisa mi si honestamente den último 5 añanan a traha riba prevenshon. Nos tur ta mira welvaartsziektes, gordura, sobrepeso, BMX index òf BMI index di muchanan ta krese. Nos tur ta mira kon nos ta supersize, kome, bebe, manera nos haña ta bon, nos komportashon ta kompletamente for di òrdu, Niun hende no ta mas santu ku Papa di Roma. Pero nos tin un un deterioro i un dekadensia grandi awe ku ta mará na un kos, den sierto aspekto, vakuná, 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 vakuná. E kompanianan manera AstraZeneca, Pfizer, esun ku ta kuminsá ku M, pasobra ta masha hopi nan ta, òf ta tres, kuater nan ta. Aki na Kòrsou nos ta promoviendo vakunashon ku e pasport. What about nos turn it around anto kuminsá promové prevenshon i eseinan. Awor tin hopi hende ku ta hasié i nan ta hasiendo bon. Pasobra e tipo di plataformanan aki mester span nos scope di mira bida, legumai hipokresia i atendé kosnan serio. I den e dos dianan aki ku Tico i ami no a topa riba e plataforma aki. Nos ban focus awor aki riba e kurashi ku ta nesesario pasobra no a papia di guera anto tabata un hòmber kampion mundial di bokseo pa bira musulman ku ta tin e kurashi bisa mi no ta bai bringa mata niun hende pasobra esei no ta amor pa patria pasobra amor pa patria no ta nifiká mata otro hende. E kurashi ei no ta falta awe, pasobra e grupo ku kurashi ta ser hinká den un hòki. Anto awe e grupo ei, ku ta un grupo basta grandi na Kòrsou di mas di 30.000 hende, ta bay sali bisa dikon bo mester tin e kurashi nada, anto unda nos tin di bai enfoká. Laga mi ku e Yolanda. Yolanda, kurashi. Nos ta falta kurashi na Kòrsou. Sí, mi ta Mi ta mi ta eens ku bo, mi ta kere e parti ei ta algu ku mi no sa ku ta e e falta di kurashi òf ta e miedu ta mas grandi ku ta tapa e kurashi, mi ta kere ta algu ku ta bal a pena pa por diskutí riba dje, ma e e parti di miedu ta hopi grandi serka nos aki kiko hende ta pensa kiko nan lo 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 bisa di mi, tin e parti ei ta stroba nos di tuma e akshon. So nos tur a wòrdu kreá ku loke nos tin mester di paden pa bo por hasi tur loke ku bo tin ku hasi. Ami ta kere ku tur hende por ta un lider, bo ta un lider na kas, bo ta un lider ku bo na trabou, bo ta un lider den bario, kende unda ku bo ta na un un nivel bo ta un un guiadó, bo ta un persona ku por guia. Solamente bo mester rekonektá ku e loke ku tin paden serka bo. Anto einana mi ta kere nos ta sinti, mi ta sinti hopi falta di eduká nos pueblo pa ta bo mes, pa bai bèk paden di kiko Dios a pone den bo kaba i stòp di ku e loke tin eifó i i purba imitá. Pasobra e ora ei bo no ta bo no ta bai para den e forsa pa bo pa bo tin e kurashi. Bo no ta bai para den e forsa pa no biba sin miedu. So bo ta mira ku awor aki, den e tempu ku nos ta awor aki, bo tin even un otro un opinion, bo ta wòrdu di tur banda ataká. Anto si bo no por defendé bo mes bon ku e argumentonan korekto òf e palabra korekto, mesora bo ta wòrdu akabá. Awor si bo ta un persona ku podisé no ta usando e palabra ami ta mi ta mi tin dislexia dus tin ora e palabranan korekto mi no ta usa nan enton bo ta sinti tin ora ku ora un hende bisa bo algu ku bo bisa oke sera bo boka numa òf sigui defendé bo mester tin kurashi pa bo por sigui papia i trese bo punto dilanti pa hende por komprendé anto nos nos ta biba den un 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 komunidat ku nos ta duna otro balor di ken e persona ta. Mi ta haña ku esei nos tin ku traha riba dje, paso tin hende ku kurashi. Ami ta kere ku nos tin hopi hende ku kurashi, hopi hende ku tin gana di habri nan boka. Si mi bai bèk wèk den e plataforma ku ku nos tin awor aki, ta hendenan ku tin años kaba ku ta sinti ku nan ke bisa algu, pero miedu pa pèrdè trabou, miedu pa kiko hende ta pensa, nan ta keda ketu. Enton tur dia di nobo tin hendenan ta aserká nos pa join e plataforma i ku ta bisa mesun kos, ku ey mi ta mira ku tin un kos ku ta sosodiendo ku no ta korekto, mi ta mira ku tin kosnan ku ta sosodiendo ku ta kontra di e e derechi di di hende, anto mi ta sinti mende mi ta hoga paso ta mi sor mi papia hendenan rondó mi no ta mira, anto esei ta e forsa di agentenan mundial di lus awor aki ku hendenan ku e mesun. kurashi, ta bezig ta uni, anto kada ken den nan field, den nan ekspertise, anto e nan Angelo por por elaborá un tiki mas riba e e e kartanan, e informashonnan ku nos tin kaminda ku un hende ku podisé ta sinti ku e ta su so, e tin hopi na e informashonnan ku nos ta trese dilanti ku bo por tin e kurashi i lanta para, bo por tin e kurashi di papia, bo por tin e kurashi di bisa hey tende no mi no ta eens ku loke ta sosodé enton mi ta para pa mi derecho. Sí, mi kier sesei te punto amo keda sumamente contento di mira como stan ta bay yuda paso fuera cu nos tin di reprograma nos mente pa cambia nos lifestyle pa e ta mas salud pa e curpa mes por tin forsa pa recupera pasobra finalmente nan mi haci tur hende cu ta wak e pregunta ki dia bo a bay seca dokter ami tende caya atake curason mi dokter ta un aña un aña y mey pasa mi a wak e. Ke desir di, Mi mester ta dependiente dje dòkter. Mi mester ta dependiente di loke ami tin di hasi pa mi kuida mi salú i rekuperá esei. Anto, e Riba, punto ta, riba ora bo loke Yolanda kuida. kaba di bisa mi ta agrega ku e anto tambe loke Pico a bisa ta ku e Kosta ku ta ta sostené nan ta sostené guera, nan ta okashoná guera. No ta ku awendia tin hopi miedu, no ta awendia tin e miedu ei ta wòrdu enkurashá den un òf otro forma. Nos tin ku bai kuminsá realisá, lanta fe soño i realisá ku e miedu ei ta hasi nos ta pone nos kontra di otro, e ta e ta paralisá nos, e ta hasi hopi kos, e ta hasi nos asta malu. Nos tin ku realisá pa kiko ta e kosnan ku realmente ta hasi nos malu i ku kiko ta e kosnan ku nos tin salú i bida. Mester opservá kiko e lidernan, kualke lider ta hasi den kuadro ku e ta kontribuí sea na Salú i bida, òf e ta e ta kontribuí na konfliktonan òf a krea miedu, a trese informashon ku no ta kompleto, trese un kos so ta un martin so ta usa pa dal tur problema mata. Esei ta pone ku nos kada unu mester por di kiko ta bon pa nos i kon pa sigui kana. Miéntras tantu ku nos keda duna mas ku bo, anto over di bo bo mes kurpa, mas nos ta bai yega. Nos tin ku uni sostené otro i ta yuda otro pasobra nos ano anto su derechinan nos ta para p'esei. Anto a base di esei nos ta traha struktura kontinuamente pa mehorá nos mes. Entre otro nos ta kolaborá ku otro pa pone e informashonnan ku ta klave, entre otro tur e derechinan ku nos tin derechi riba dje ku niun hende no por kita, ma si nan konvensé bo ku bo no tin mester di bo mester di Bebe kos pa bo kurpa bira bon òf mas mihó, e ora nan tin bo aden. Pasobra ora nan a konvensé bo ku bo kurpa no por funshoná riba su mes. Na momento ku nan konvensé bo ku bo kurpa no por funshoná riba su mes, nan ta keda tene bo den e e relashon ei, anto keda manda duna bo kosnan pa bo sigui hasi uso di nan servisionan. Awendia nan ta yama esei anto ku ta un modelo di hasi negoshi hopi prevalente ku ta negoshi di hasi supskripshon, subscription based business model. Anto e modelo ei ta basikamente duna bo un servisio anto pa kada bia ku bo ke e servisio bo ta keda paga, bo ta keda paga kada luna. Por ehemplo tin servisionan manera nos ta usa awendia frekuentemente, bo tin esun gratis Pa bo haña sa kiko ta keseinan, anto despues ku bo ke mas dje servisio, bo por paga pa kada luna bo tin e servisio ei. Esei ta subscription based model, model, business model. Anto e kos ei nos mester ta mester ta konsiente ku ta tur ta ta sirbi nos bida i salú. Anto tur ta sirbi e ser humano. No ta kiko ta kibra for di bo komo ser humano, bo derechinan, kon nan ta kita for di bo derechinan, ku bo tin kos ku bo no por hasi, anto wak ta ki desishon abo ta hasi, ki ken bo ta sostené, kon bo ta sostené, kon bo ta traha huntu. Nos tin ku, komo ser humano, nos tin ku traha huntu. Pasobra nos ta por sali bai dilanti ku otro. Ya. Esei ta loke mi ta kere agregá pa wòki. No, sumamente interesante, no? Sumamente interesante pasobra. Ma bète Glenn, ta spera Glenn ta bolbe bin. E ta bin, e ta, el a, e nan a bin busk'é, e ta drentando outo, anto e ta bin bèk. E ta, e ta, e ta bai on. Mi ker sa ku e base aki, laga nos para ratu ketu pasobra loke tambe a a hasi mi hopi kontentu, pasobra wak ora nos hasi e programa nos ta pone un modo di Kon nos ta moldia e programa pa e trese informashon investigativo anto kuida pa ni Facebook ni YouTube saka nos afó pa kere ku nos ta kere den kualke teoria di kompromiso. Nos ta basá riba integridat di kosnan i eskoho liber ku hende por hasi. Anto laga nos para ketu pasobra Meskos ku nos ta wak un kantidat di video djafó, den e grupo aki tin un kantidat di investigador lokal ku tin nan método pa filtra tur e informashonnan, saka fake news, yega na e detayes, sa ken ta e hendenan ku ta bisando alerta, alerta, paga tino. Anto ta bon pa nos introdusí si den e grupo ei tin ken ta e grupo, e diferente Hendenan lokal ku internashonal ku ta den e World Alliance aki. Bon, Sí, nos tin diferente, sí. Tin diferente hende, sí, mi ta bai promé, bo ta sigui mi. Tin diferente hende, pero no solamente den e grupo aki, pero manera mi a bisa anteriormente, vooral e laso ku nos por, e laso estrecho ku nos tin, ku nos por establesé tambe ku otronan rònt mundu. Pasobra e kousa aki no ta solamente lokal, pero e ta internashonal. Ami mes ta un investigadó, awe meinta mes m'a sali a papia over di un dje investigashonnan ku mi ta hasi ku ta over di koheshon sosial. Koheshon sosial ta kon nos ta relatá ku otro i kon nos ta relashoná kon e relashon ei su kon e fuerte e relashon ei ta. Banda di esei mi ta studia covid masha masha djaseka pasobra e tin un impakto enorme den nos komunidat. Anto vooral si manera bo a bisa Kiko kon e gruponan ku ta usa covid komo un instrumento pa moldia e ser humano usando miedo pa e bai den un direkshon ku nan ke, mientras nos no definí e direkshon ku nos ke komo ser humano, nan ta bai ta tin mas tantu forsa. Nos tin ku definí kiko nos ke komo ser humano, esei ta keda ser humano pa kuminsá, anto sigui elaborá, sigui desaroyá nos mes. Sientífikonan nos tin diferente na Kòrsou, tin ku ainda no konosé nos pasobra ta apenas aprel, mei mei di aprel nos a lanta, anto nos a bin ta haña hopi mas hende si ta bisa, m'a kere ta mi so, m'a kere ta mi so. Anto hendenan aki ta mira manera abo ku Glenn a sluit nan, nan ta sluit nan, pasobra nan ta kere ku nan ta so, nos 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 ta nos mester komuniká, no no limitá nos na kiko nos ta komuniká. Anto esei ta esensial. Biniendo bek riba un kos básiko di siensia ta, siensia ta opservá, tuma nota di loke bo ta opservá, hasi un resúmen, analisá loke bo ta opservá, anto bin ku solushonnan, tèst e solushonnan ei, wak ku nan ta funshoná, tèst nan di moda ku bo tin un seguridat hopi haltu ku e ta funshoná, anto laga otro, usando bo malchi ku bo a traha di e investigashon ei, Por test bo ku bo machi, ku bo proseso ku bo a usa pa yega na e konklushonnan ta válido. Anto pa otronan mas tambe por hasi esei. Pone bo, bo, nan ta bisa semper na skol, mustra bo huis, bo, bo, bo proseso, mustra bo e, e manera ku bo a yega na bo resultadonan. Dus bo ta hasi esei, sinti, sientífikonan ta verifiká esei. Anto tin ora bo skibi un artíkulo, Otro ta revis'é, esei ta nan yama peer review, anto ora e ta bai wòrdu publiká. Anto ora bo por tin un grado di konfiansa ku e ta un kos válido. Den mesun proseso tambe nos ta usa den nos grupo ku nos ta haña tur hende ta kompartí informashon. Anto nos ta akumulá informashon anto ta verifiká kiko nan ta, di unda nan ta bin, ku nan ta verídiko, keseinan. Anto ora nos ta kompilá un dokumento kaminda Diferente wowo a wak-e, diferente wowo a komprob'é i ku nos ta sali for di esei komuniká ku nos komunidat. Anto pa nos ta papia palabra kla, verifiká i konsiso pa e ta duidelijk for di e e mes informashon. E e e balia balia entre si ku no, hasi manera ta asina ke ta bai kaba ta bira bo den un forma ku ta kontra di humanidat, por ehemplo. Yolanda? Sí, mi ta sluit mi a mes aan kompletamente ku Angelo. Nos tin hendenan internashonal tambe, nos tin dòkternan manera e dòkter di Alemania, nos tin dòkternan ku tin hopi aña, manera dòkter Roy tambe ta un parti di e aliansa. Tamen e konosementu ku tin riba diferente área ta hasi e forsa di e plataforma aki asina fuerte i manera Angelo a bisa tin hendenan ku ta investigá, tin hendenan ku ta wak. Dus no tin oportunidat pa trese informashon ku no ta korekto. Anto esei ta un kos ku nos ta para p'e, nos no t'ei pa ataká, nos t'ei pa mustra e otro un banda tambe. Anto esei ta e parti ku agente di General Mundial di Lus ta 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 puta su enfoke riba dje, pa nos por trese tambe un otro un zonido, pasobra e loke ku ta bini afó awor aki ta di un banda so, ku ta un solushon tin, anto no tin nada otro pa hasi, kaminda tin hopi otro mas manera pa por hasi e mesun kos ku nos ke logra, ku ta yega na un komunidat salú. Anto e ora ei e ta importante pa ora ku bo ta guia un pais, ora bo ta bo tin e medidanan pa por trese e solushon, bo por mira diferente opshon i no para di un banda so, anto pone esei komo e úniko, pasobra ta esei loke ta sosodiendo awor aki, ta tresel adilanti manera ta e úniko solushon, anto e loke ku ta bes ta krea awor aki den e komunidat ta ku si bo no kue e solushon aki abo ta robes, si bo no hasi e loke ku nos tin aki komo solushon abo ta e peliger. Kaminda esei no ta e bèrdat. E ta e ta trese un desunion den hende, e ta trese un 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 ya bo por bisa asta rabia ku mi ta mira kon hendenan ta aktua kontra boso. E ta dede ta wòrdu mustrá ku bo no ta responsabel, e dede ta wòrdu mustrá manera abo no ke pa un kos bira bon, pero no ta asina e kos ta, eigenlijk al kontrario, nos ke keda para riba e parti ser humano manera Angelo a bisa, e esensia kaminda nos a wòrdu kreá ku ta e hende ku ta asina importante, e naturalesa, e lokenan ku Dios a duna nos ku nos tin, ku eigenlijk no tin di bai ni buska kosnan artifisial. Entonces esei ta e e forsa dje plataforma, ku tin diferente hende den nan ekspertise ta trese e parti i manera mi ta bisa bo tur dia di nobo tin hendenan ta aserká anto e personanan ku e konosementu korekto pa yuda trese e e loke ku nos ke hasi ku e plataforma aki dilanti. Sí, Angelo, kontento ku bo a pone e base di investigashon. Pasobra investigashon ta definí e problema, e ta kombertié den un pregunta ku ta meresé un kontesta. Anto e kontesta ei bo mester tèste si e ta kontestando e problema i si krea otro problemanan. Anto si tin otro problema ta lanta, buska kontesta pa esaki, talbes bai bèk bai revisá bo promé kontesta riba esaki. Dikon mi ta hasi e hinkapié akinan? Pasobra e preshon atrobe pa bini ku un bakuna komo solushon o laga loke kompanianan di aviashon òf kompanianan di barku ta imponé riba un isla. Anto bo no ta definí kiko e kosnan ta. Anto afonan nos ta mira den e leinan ta definí ku bo no ta krea Deskriminashon den bo komunidat. Bo ta respetá artíkulo diesun di nos Areglo di Estado. Loke mas gosa ta ku bosan ta para ketu ku e komunikado, entre otro ku bosan saka aki, pa hendenan komprondé ku si bo por hòrta mi di tur mi derechonan, pero bo tin di bai kambia nan. Pasobra e leinan ku ta traha awòki, abo tambe ta mará na dje. CPA ta mará na dje. Kompanianan di barku ta mará na dje. Tur hende ta mará na dje. Doñonan di negoshi ta traha na dje. I si bo violá nan, bo ta un abusador. Anto nos ta ban eksponé i yuda esun ku ta bou di e atake pa e keda asertivo. Laga nos drenta djinan promé, pasobra si bo tuma un desishon robes, bo ta krea un serie di kadena di problemanan adishonal den komunidat, manera bo a bisa, ku por hiba na problemanan sosial tambe, pasobra e preshon ta asina grandi. Wak kiko a pasa na Colombia i ta pasando na Colombia. Laga nos drenta e orde e parti di e empoderamentu di hendenan ku informashon pa nan komprondé. ku nan tin e derechi ei, anto kon nan ta mantené sin pèrdè òf bira violento òf bira un doormat, sino asertivamente deal ku e preshon ei. Manera mi yu muhé no tin apenas kuarenta aña, kada bia nan ta puntra, Ki dia bo ta e bakuná? E ta bisa nan, e ta masha asertivo, e ta bai den diskushon. E di, Dia mi ta bai bakuná, mi ta bisa bo. Pero nan sa bon bon ku nan no ta bin serka dje. Pero kon nos ta fortalesé e hendenan pa e atrosidatnan aki stòp? Konta mi. Angelo, komunikado. Mi ta kere sowieso mi ta kere sowieso informá e hendenan di kiko ta nan derechi, pasobra bo ta mira ku esei ta unu kaba ku hopi hende no ta para ketu na dje. Nos tin Addison Koster tambe den e plataforma ku ta biba na Canada, anto e ta un persona ku ta biaha konstantemente pa su trabou bai Merka. E no ta bakuná, pero tin hende ku ta kere ku bo mester ta bakuná pa bo biaha. Anto esei no ta bèrdat, nan ta purba di push'é, nan ta purba di tres'é, pero una bes ku bo sa bo derechi i bo ta hasi uso di dje i splika nan esaki, nun hende no por stòp bo di bula. Dus E ta hopi importante pa hendenan sa kiko ta nan derecho anto para p'e ku no ta fresku bo ta, no ta no ta onbeskòp bo ta hasi, ta algu sagrado ku bo a haña for di e ku bo a nanse. Dus bo no tin ku ni bai bringa p'e, e ta bo derechi pa bo por bisa si òf no, e ta bo derechi pa bo por tuma algu den bo kurpa si bo ta bisa ku esaki ta bon pa mi, e ta bo derechi ku bo ta bisa hey mi no ta konfia esaki, Anto bo no tin mag di limitá mi di ta parti di sosiedat pasobra mi ta para pa mi derecho. Sí, anto e aspektonan ei nos ta wak nan tambe. Nos, ora nos papia, nos ta duna nan material, informashon i houvast. Por ehemplo, Yolanda ta menshoná ku e ta un derechi ku ta di bo. Anto, si un kos si, si bo no sa ku bo tin e derechi ei, bo no sa Kon ta us'é te pa bai us'é. Dus nos ta informá bo di esei, anto mustra bo unda e kosnan aki ta definí, ankrá, i pa bo por konosé esei, anto pa bo por us'é. Ta p'esei nos tin diferente material, nan nos bisa un dokumento kaminda ta papia di bo derechinan, anto e dokumento yama Derechinan di Estado, Derechinan di Estado, den durante pandemia di Covid. Anto e ta elaborá. Pero esaki ta e documento, Estado di Derechi. Sí, korekto. Sí, Estado di Derechi, sí. Anto e ta elaborá a base di nos areglo di Estado kiko ta bo derechinan pa ku vakuna, pa ku bo privasidat i bo libertat. Un kos aspekto ku nos ta para p'e, anto mi por bisa a base di wak e diferente maneranan di aserká kesenan di nos grupo, nos tur ta pará pa integridat di nos kurpa. Esei ke men di ku nos tur ta ta ke salbaguardiá i ta apresiá i ta balorá nos kurpa. No ta zomaar bo ta yega hinka un kos den nos kurpa anto nos tin ku tuma esei. Apsolutamente ku no. Pasobra nos ta kere ku nos kurpa por sana su mes. Basta ku e tin e medionan ku ta nutrishon i kita saka tóksiko fo'i bo su omgeving. Nan tin un plachi ta pasa rònt, un piská den un vas, den un kos di piská, manera nos por ta tin piská, anto e ta e piská ta malu. E vas di piská ei ta totalmente shushi, anto e solushon ta vakuná e piská. Miéntras ku Bo limpia e piská su awa, su omgeving, e piská di mes e ta e ta sana, pasobra e ta haña e omgeving limpi i e ta haña su kuminda na ora, keseinan e ta bai ta sana. Pero nos, mayoria di nos a kustumbrá a mal a mi bisa malkriá ku e kos mester wòrdu solushoná mesora. Pero e kosnan ku ta wòrdu solushoná mesora ta sali, sa bisa sali, sa por purá ta sali salu. Anto nos kurpa tin su tempu ku mester pa e por rekuperá. Si bo primi, pusha, anto introdusí kosnan artifisial pa e por rekuperá, kere mi nunka e no ta bai ta optimal. Dus biniendo bek riba e aspekto básiko ku ta e bo derechinan, bo tin derechi di bo kurpa, bo tin derechi di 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 determiná kiko bo ke hasi, ami lo bisa asta dikta kiko ta bai hasi ku bo kurpa, ya, ta bo derechi, dus tum'é para duru den dje. Bo tin pregunta, Angelica? Mi tin un pregunta. Nos tin un nos no ta un pais ku nos tin kultura di lesa. Bo sa tin bia bo ta duna hende un pamfleta, bo ta para den kaya duna un pamfleta, hende muhé tin ke den tas, hende hòmber ta dobl'é na kuater hin ke den saki kamisa, anto nos a sigui bai. Meskos ku hendenan di sektanan ta parti papel kante kaminda, nan ta tum'é, nan no ta les'é. Kon konkretamente nos por gara atenshon di pueblo riba hustamente e derechinan ku ta masha sagrado? Pa mañan no no bisa ami, Wèl, señora Paris, pasobra bo no tin e poko brief ei, bo no por bai Dubai, bo no por bai Venezuela, bo no por bai niun kaminda, bo no por habri un negoshi, bo no por, bo no por. Kon? Básicamente, manera nos a bisa anteriormente, ku nos ta studia e kosnan aki, anto nos ta dokumentá nan ku nos ta hasi nos huiswerk promé. Por ehemplo, nos tin e dokumento Derechi di Estado, Estado di Derechi, mi ta brua e kosnan. Bisa na unda unda bo ta pone, bisa mesora riba e Facebook na unda unda nan ta yega. Nan por bai e World Agents of Light página, nan disa hasi okay. search riba esei, anto nan por yega na nos Facebook i e, e grupo tambe, nan por bira miembro di e grupo. Pero tambe tin un link, uh, mi sa ku nos por pone esei riba, uh, riba riba pantaya, kon? Ami ta bisa ki link riba Agents of Light. Anto esei tambe nan por usa pa bai vooral pa e documentonan ku nan ke bai stret den documentonan ku nos tin awor ku ta publiká, pasobra nos tin un proseso di verifikashon ke eseinan, anto skibi tur e kosnan ta wòrdu, anto un bes ke publiká bo por konta ke ta verifiká i verídiko. Anto for di nan, Angelica, pa kontestá bo pregunta konkretamente ta ku for di dokumentonan nos por traha kualke manera video, rap, ku tur e kosnan ku ta si ta yega na e hendenan, for di e dokumento por traha diferente manera pa yega na e hendenan. Dus awor e pero e ta un base sólido. Esei ta nos proseso interno ku nos ta andando kuné. Enton nos ta haciendo, nos ta haciendo esey tambe tiki tiki, manera Alison a cabi saca un video ayera, caminda e ta splica e derechi di no bisa hende cu bo a vacuna si of no. Hopi hende ta puntra, na trabou nan ta exigi cu hey tende nos tur a vacuna, bo tin cu vacuna, dus cu tambe ta un parti di un derechi cu tin. Enton den un video hopi simpel E ta splica bo, e ta pone, el a pone riba su su Facebook tambe abou e e documentonan caminda lo bo por demostra esey. Enton nos ta trahando riba esey y buscando mas hende cu ta bisa hey nos tin un guy yong cu ta rap, e tambe a traha un cantica. Dus nos ta usando diferente maneranan pa trese e e informashon dilanti. Paso bèrdat manera bo a bisa, no ta tur hende, ami tambe no ta un hende ku si bo duna mi hopi pa lesa e ta tuma muchu tempu, anto mi ta skep tin ora bèrdat. Bo sa e por ta flohera, e por ta algu, pero bo tin ku hasi e manera di mas fásil pa tur hende na e estilo di e persona. Paso tin hende si ku gusta lesa, tin hende si ku ora bo duna e dokumento e ta verdiep den dje. Dus e komo plataforma nos ta bezig riba diferente área di esaki, zowel visual, den muziek, bo tin dokumentonan ku bo por bai bèk, enton tur eseinan riba e link kaminda Angelo a a bisa riba dje, ora bo bai einan bo ta haña tur, dus hendenan ku ke lesa por lesa, hendenan ku ke mira por mira, esnan ku ke skucha por skucha. E intenshon di nos ta pa trese informashon i eduká, anto esei ta eigenlijk e loke ku tin ku hasi ku un pueblo. E loke ku bosan ta hasi aki tambe mi ta haña hopi great, e echo ku bo ta duna un un plataforma ku nos por kòmbersá i tin diferente diferensia di opinion pero por por keda mesun bon. Anto mi ta sinti falta di esei aki na Kòrsou ku tin ora bo ta haña e gevoel ta mira ta den un diktadura bo ta biba. So te kos aki a wòrdu tumá e desishon aki anto bo no ta interkambiá ku e pueblo, bo no ta duna chèns ku tende skucha di nan banda. Anto si bo bai hasiel e mes bo ta point e hendenan ku ku abo ke kòmbersá kuné. Ora manera des ami ta sinti falta di manera algu ku hey e asamblea nashonalnan di bèrdat ban skucha e pueblo ban tende ok podisé bo no ta eens ku ami pero kiko abo ke trese to den un un forma asina ei bo ta krea solushonnan ku ta. Benefisioso pa tur hende. Pasobra ta esei ta igualdat. Igualdat ta ku e kos mester ta bon pa abo i pa ami. E no mester ta bon pa un banda so. Fe ora ku algu ta bon pa un banda so, ba trese deskriminashon. Anto tin ora nos lo ke usa e palabra ei, pero ta esei e ta. Si aweró ami no a tuma bakuna i ami no tin mag di drenta e supermarket ei, ta deskriminá bo ta deskriminá mi riba un desishon ku ta mi derechi. Pasobra si mi ta tene mi mes den reglanan, dikon mi no por drenta? Si e covid no t'ei mas, dikon mi no por drenta? Bo ta komprende? Anto, e ora ei nos tin ku kuminsá dialogá mas tantu ku otro pa nos por habri nos manera di mira e e situashon i trese un solushon ku ta trese igualdat. Pasobra esei nos tin ku bai p'e. Sumamente importante ta ku e plataforma aki ta nos plataforma, esta World Agents of Light, Alliance of Agents of Light, e ta un plataforma lokal ku ta filtra anto produsí informashon konfiabel na papiamentu, anto bo ta evitá asina ku hende por interpret'é komo fake, no? Pasobra bo keda manda un kantidat di app, anto unda e seyo ta ku e app akinanan tin un kontenido ku ta bal la pena bo gasta bo tempu wak e, pasobra ta enfatisá. Un kos nos a mira kaba loke Angelo a bisa, Angelo a bisa un punto masha klave, el a bisa, si un kos ta bon, bo no ta usa mentira, bo no ta spanta hende, bo no ta gaña hende, bo no ta manipulá hende. Pero hende mester tin kurashi pa tuma desishon si. Manera un hende amigu di mi no landa di kon mi, Ya, dikon bo no a bai ku papel, ku pèn, en bes di telefòn? Mi di kuné, paso ami ta green, ami no ta usa papel innesesario mas pa yuda tene mi mundu aki limpi. Mi di ya, ba lesa mi dokumento? No, mi lesa e dokumento. Mi ta bai riba e kadro pafó so. Mi di, t'esei ta nos problema. Eigenlijk nos gusta ouwe hoer Duna komentario sin bai riba profundo, pasobra bo ta manda bisa mi na un embahada, bo por drenta ku telefòn, bo por filma. Di kuné, pero mi no a bai un embahada, mi a bai partisipá pa yuda. Anto ora nan a bisa mi ku mi mester ben entregá mi telefòn, fásil no. Mi no por drenta, mi ta bai, pasobra bo no ta haña mi telefòn. Imaginá bo, mi a yega, bo a bisa mi, ah, ma lo mi ta bisa bo, ta na karsoncillo nos ta ban hasi e koki, bo tin di kita bo karson. Anto ora mi kabi kit'é, bo ta sa mi, anto tin un parti ku yama orgy tambe, anto e peer pressure ta hiba mi hasi maldat. Di no. Bo sa kiko interesante ta ta? Meskos ku e mondkapia a sali kabisa ku e mondkapia ei No ta yuda di bèrdat, pero ta pa wak komportashon, ta un forma pa wak eigenlijk kon gedwee e pueblo ta bira. Pasobra si bo bisa nan pone bo riba bo nanishi di payaso nan lo hasié tambe, pasobra nan tin miedu di tuma un posishon. Awor, un señora ta para tras mi e di, no, e meneer di tin rason, ami tambe no ta entregá mi telefòn. Ma keda para ketu asina ki tur es tempu nan ta wak ki nan ta hasi, e señora kue su telefòn i ke den e baki. Ke desir di 95% ya kaba nan a done hasié mansu. Anto nos ke yuda e 30 mil hende ku ta bisando ku nan tin problema e no ta hole bon. Anto Oprah Winfrey di si ta suku Anto bo ta tende un of bo ta mira un kos pero bo por wak e ta e ta move manera patu. E ta yanga manera patu. E ta kwek manera patu pero bo no tin sigur. Fe ora el a kwek ta patu e ta. Anto m'a gosa bosnan organisashon pasobra e ta yuda hendenan mira ku e ta patu. Anto kon bo ta protege bo mes ku informashon ku bo ta tuma posishon. Wende di ku mi di komo filma. Mi di pasobra mi bai komo reportero, mi bai buska bòmbòshi. Nan invitá mi, m'a yega, nan di ku mi solamente si bo kita sunú bo por drenta. Mi di ku nan nò, m'a bai mi kas deseá nan éksito. Ah no, pero m'a manda bisa promé minister sí, ku ta desishonnan sin argumentonan, ku argumentonan fofo i fasista. I e absolutismo dictatorial aki. Anto ami ta para ketu e ora einan pasobra ami tin problema. Paso abo a perde e 47 preguntanan ku mi hasi. Abo a perde di sa ku tin gruponan ku ta yudando e pueblo ku bosnan ta maltratá. Anto ami sa pasobra den e documento ku mi a traha ei. A sali un grupo bisa mi, Tico, bo no tabata den reunion di CPA. Kon bo por pone preguntanan manera bo ta den reunion pasobra CPA tuma desishon ku e kompania di barku ku ta krea un bùbel? Kiko ta bùbel? Laga mi splika bo kiko ta bùbel. E bùbel ta ku e pirnan ku nos pueblo a paga pa traha e dos pirnan ei ku mester rekuper'é e sèn ei ku un manera den binti aña sigur pasobra mester drecha. Ku niun dje tienda neinan tin mag di hasi negoshi ku e barku di krusero. Ta esei ta e bùbel. Punda ku otro banda mi tin notisia pa bosan, niun dje pasaheronan di kruseronan ei no tin mag di bai punda ku otro banda. Taksistanan mi tin informashon pa bo, niun di bosan tin mag di trata i ni maske bo ta bakuná shen bia, ni maske bo sistema di inmuno ta manera di Randy Cuevas. Bo no ta bai traha kende ni nan. Ta Taber Tours ta bai traha. Dikon? Pasobra gobièrnu a start un proseso di regla transporte lokal sin regl'é protegé e parti di negoshi ku ya ta ankrá den lei ku no ta pertenesé na e Sightseeing Corporation. Anto e sightseeing ta biba nan Seaquarium ku te bùbel, pero niun outo di niun yu Kòrsou ni ningun yu Kòrsou no tin mag di ta einan, solamente pasahero. Nèt loke CPA ta kere krea un bia kaba kreando un cruise village kaminda ta tene yu Kòrsou manera makaku afó, anto e pasahero ta usa i deshasí di su di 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 bo pais, pero finalmente nos no ta gana sèn for di dje. Beneficio. Mande? Ke desir di mi sa ku Angelo ke rato ke drenta pa bisa kon un desishon malu den e kuadro aki ki konsekuensianan e tin, pasobra ta set in motion un kantidat, nan mi bisa bo un dje problemanan ku por pasa. Ba pasa e fastball ei. Awor ami a sali, ba kita tur forma pa ami gana sèn, ta bèrdat? Awor ami a sali ku mi pankarta. You're not welcome. Bo ta diskriminá. Abusu kontra pueblo di Kòrsou ku lo daña nos imágen, lo daña nos nanishi, kòrta nos nanishi daña nos kara. Pero e ora ora no tin nada pa e niun hende. Abo ku tine ta bai kit'é fe bo. Anto esei ta e problemanan sosial ku Angelo ta pasa papia riba dje. Angelo. Sí, sí, ok. Promé ku mi bai nan mi ta korigí e link ku mi a manda anteriormente, ma si bo por pone atrobe, pasobra esun anterior no ta korekto. Manera bo ta bisa Tico, tin si nos limitá traha un bubble asina i bubblenan ta yen bubble for di un kos natural ku nos tur ta konektá, e ta krea mas pobresa, e ta krea mas diskriminashon ku ta kontra di naturalesa. Anto e esei no ta hiba nos na un un sosiedat, un ekonomia ku ta próspero pa tur hende, ku ta inklusivo. Asina tin diskriminashon, asina tin ku ami ta mas ku bo, ami ta meresé mas ku bo, abo ta ménos. E ta hiba nos ta separá for di otro, nos no ta papia ku otro, nos no ta kontribuí ku otro. Anto asina e ta krea bubblesnan tambe di riku, pober, esnan ku poder, esnan ku no tin poder. Anto asina nos ta separá otro. Asina nos no por funshoná komo sosiedat sano, salú i anto ku ta sostené bida. Kos ta ku desishon asina no ta paso Nan no ta sostené bida. Esei ta e kos básiko ku nos tin ku realisá, ku nos tin ku kuminsá lanta i i i komo ta bisa, realisá. Nos tin ku wak ki tipo di manehonan asini, tur tipo di desishonnan asini ku ta separá, ku ta atendé ku un grupito so, e tipo di manehonan ei ta hiba nos na pobresa. Ya, e, e, e maneho ideal ta ku nos ta tin un diálogo, tin un, un asamblea nashonal di bèrdat ku ta inkluso, ku ta inkluí e perspektiva di tur hende. Anto. dialogá den kada okashon. E punto ku bo ta trese aki nan bo ta mira, no? World Health Organization ta bisa urges against vaccine passport. Ta. Wanta kom bisa huisio wanta no Nos no skucha bo. Bo ta kibra. No kere kere sufisientemente largu pa yega na un realidat, na yega na un bèrdat ku ta hopi mas haltu. Ya. Bo ta kibra, bo ta kibra hopi. Wak si bo ta un tiki, un kaminda un tiki mas serka dje server. Nos ta, nos ta skicha bo. Esei ta e, e aspekto di ta hiba nos na un sosiedat ku ta salú i ku ta sostené bida. Asina tin un grupito ku ta kere ku nan ta mas sabí, ku nan tin mas derechi, keseinan ku otro, bo ta haña bo ku un problema ku e otro por lo menos 49% no ta bai ta satisfecho, anto bo ta keda den un siklo di un sun ku ta ariba, ku ta haña e oportunidat pa hasi kos aki, e kos si no ta bai bon, e ta kibra, otro grupo ta bin ariba, ta bai hasi otro tipo di kosnan separá asina, anto asina nos ta keda bai, nunka nos ta realisa. Nos komo hende, komo ser humano mester bin huntu krea e solushonnan ku nos por pa sostené nos humanidat. Esei ta e base ku nos tin ku atendé. Anto esei ta kuminsá na bo kurpa. Dus kada bia ku brek aki ta bai yuda bo na sana, esei no ta bai ta asini si bo no kambia bo mentalidat di kon bo a disidí ku bo no ta kome e kosnan ku no ta sostené bo bida. E ta kuminsá na bo kurpa, anto esei nos por bira na un nivel mas altu tambe. Nan mi bai riba e punto ku bo a bisa Nana. World Health Organization, pasobra World Tourism Organization di Nashonnan Uní. Pues, solushon na manera esun ku ta wòrdu sugerí di esei un komunidat òf ekonomia sano. Tin ideanan si circular economy, ekonomia sirkular, kaminda tin un entero green, bèrdè, ku ta a base di naturalesa, anto nos ta anto tin un manera pa deshasí di e produkto, ehemplo simpel di un produkto ekonomia di otro na krea anto hasi nan realidat mas pronto posibel, foral ku nos ta isla di otro pais. E e den kaso di nos isla tambe nos tin ku traha. Ok, laga mi, laga mi pone e, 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 mi ta pone graphic aki, Angelo. Así te bi, ra na mi Sí. Eta un Di na mi pone e graphic aki. There is a World Health Organization urges against vaccine passport even for international travel. People should not be required to prove they have been vaccinated against COVID-19 in order to travel overseas. WHO warning that vaccine passport would isolate poorer countries, ke si le kontribuí na pobresa shona. Pero ta bisa un kantidat di kos, World Health Organization, World Health Organization, pero esaki si no nos toke sigui. Sí, sí, pasobra wak e e intenshon tin grupo ta konvensí ku tipo di solushonnan ei ta e solushonnan. Anto esei ta un kos robes. Lastimamente nos hendenan, nos ser humano mester sa dje kosnan aki, mester ta informá pa nan por hasi desishonnan. Mester bini, por ehemplo, ku un referèndum konsultativo, foral den kasonan ku tin e desishonnan klave pa ku e ser humano, pa vakunashon, pa biahe a base di pasport di vakunashon. Tipi kosnan asina ei, bo souiso no ta un kos di konsultá, nan ta nan ta robes. Mester bin si ku referèndumnan konsultativo kaminda ta. plania e referendum ei ta informá e komunidat pasobra mester tin nesesidat hopi grandi di hende wòrdu informá pasobra over di tempu no ta informá hende, mester informá hende anto pa yega na solushonnan kolektivo, inklusivo pa nos sigui bai dilanti. Sin esei, manera bo a bisa Tico, nos ta parti nos komunidat anto esei riba su mes ta un Fórmula pa yega pa pa hiba nos na pobresa. E partimentu, e grupo si ku e otro grupo no, tipi kos asini, kualke medida ku ta hiba esei na e partishon e ta hiba nos na na perdishon a largo plaso. Dus mester mester bin ku referèndum ku ta konsultá e komunidat, anto informá, eduká e komunidat. Yolanda. Sí, ta loke nan ku den e plataforma Rosea di Pueblo nos ta para p'e basta tempu kaba ku mester tin un konsulta di di pueblo kaminda bo ta tende e nesesidatnan, kaminda bo ta tende ideanan, paso kada bario tin un otro nesesidat, kada un un kultura den kada bario, anto bo no por hala un liña Un maneho ku un liña halá pa tur hende mesun kos ta e ta e ta diktadura. E bo bisa ku no pero e ta diktadura. Kaminda ku si bo duna e pueblo loke e tin mester bo ta traha pa e hende. Pero bo tin mester skucha, bo mester tende kiko e nesesidat di kada un ta. Anto esei ta algu ku ta mi ta sinti falta di dje hopi akinanan ku nos ta skucha di e pueblo. Un hende sabí e ta e tin diferente hende ku ta konseh'é. Anto un gobièrnu sabí lo hasi uso di su hendenan. Pasobra nos tin diferente hende den komunidat aki, mi ta mira den e plataforma atrobe ku kapasidat, konosementu pa por trese solushonnan ku ta riba término largu i ku ta produsí efektividat pa ku e pueblo. Dus Un komunikashon intenso den e plataforma Rosé Pueblo nos tin henter un un vorm tambe kon pa hasi esei, anto nos ta purbando, nos ta trahando riba esei tambe pa por wak pa por trese algu struktural kaminda e gobièrnu tin kontakto ku e pueblo, tantu pa manera Angelo a bisa informá, eduká, motivá, pero tambe pa skucha e nesesidat. Dus e ta e ta e ta di tur dos banda. Jammer ku Glenn no t'ei, pasobra Glenn a bisa un kos bíbliko. Sí, el a pidi, el a pidi, el a pidi su diskulpa, Tico, pasobra el e ta keda subi den outo bèk, pero e kon a bai un poko otro. No, pero no nada. E punto ku el a trese dilanti, básikamente e Beibel a bisa nos ku nos mester ta alerto pasobra el a bisa bèrdat i mentira Lo a yega un tempu ku mentira ta bira bèrdat, bèrdat ta bira mentira, ke si bo esta alerto, kon bo ta haña sa? Anto el a bisa, e fórmula ta skur ku lus ku skuridat. Dikon? E ta bisa pasobra ora e kamber di mentira ta sukú, bo sende lus, e mentira ta desparesé. Ke desir di Ta p'esei m'a gosa pasobra m'a traha dos programa, Bèrdat i Mentira, Lus i Skuridat, pero m'a haña ku bo sa a en pasobra aki finalmente e asuntu ta bai sinta kon nos ta ban komuniká pa nan no hinka nos den hòkinan ku ta kumbiní nan den nan guera pa konkistá mente i hende i pompa hende. Anto e echo ku bo sa bisa angelnan di lus Ta un punto clave pasobra luz ta keda for di mentira, luz ta keda for di scuridad, paso si luz mishi kesey, su luz ta bira opago, e ta baha. Kesi ta un dje criterionan pa sa si e organisacion ey ta papiando e cosnan pa nutri e hendenan. Anto basicamente el a pone mi otro cos mas, el a pone mi corda tempo di Nimrod ke Babiloniconan Ku ariba sierto momento ku nan ker a traha e Zarufat ku ta bai te shelu, pasobra nan ker a yega shelu, anto Dios a disidí di baha bèk e bounan, konfundí nan idioma. E di un pueblo ku un idioma so lo hasi atentado di ta igual ku su Kreador. Anto awe nos ta mira sientífikonan ta drentando den kulpa dje ser humano, purbando di usa E kreashon ei siña fe dje pa manipul'é manera ku ta nan ta e kreadornan nobo dje kurpa di binti 21 bai padilanti. Anto ta interesante, si bo no sa, bo lo no komprondé. Angelo. Na, Angelica. Leren, Angelica. Bo sa. Mi ta sumamente impreshoná ora mi mira ku bèrdat nos por yega na e tipo di plataformanan aki pa di un manera masha trankil papia riba e desaroyonan ku ta tumando lugá no solamente na Kòrsou pero rònt mundu. Awe mi ta mira riba portada di un matutino ku ta bai sigui tras Santana, mas Santana. Awor mi ta puntra mi mes ken ta tras Santana? Gobièrnu, obispado, di unda esèn ta bin? Bo pone kos riba portada anto re e ke men mas hende ta bai muri. Nos tin ku bai dera mas hende. Ku tur rèspèt pa tur korant pasobra ta mi koleganan. E korant ei tambe mester bende. Si bo ripará bon, tur korant a bira mas fini, tin ménos aviso den dje. Ke men nos tambe den prensa ta bou di lupa. Awor, nos gobernantenan ta traha diferente senario pa informá pueblo. E evento ku Tico a bai, por ehèmpel, Tico, mi kier a puntra bo esaki, mi no ta tin tempu pa skucha tur e kosnan, so ora abo no ta invitá sigui otro kos. Entre otro, probechá bai kana trempan. Kuantu hende meskos ku abo a disidí a bai legu mai mi ta dumi? Bo dise un kuater òf sinku pasobra un kolega di mi ku ta riba mi app group ku ta riba nos ta wak nos awaki, su hendenan a bis'é ku Ora nan pidi nan e telefòn e nan di diskutí bai nan bai. Pero mayoria di hende pasobra, nan mi pone asina aki, Angelo abo ta testigu, djadumingu ta te kuantor nos tabata kasi dos ora riba den kombersashon di zoom ku otro pa por sinkronisá pa pa a lo menos Un ta ranka links ku rèks sino ku ami ta buskando forma pa sinkronisá pa e komunikashon ta mas mihó, pero ta tin material ku ta permití enfoká un kantidat di pregunta pasobra kada un pregunta ta saka un otro asuntu. Anto ora bo ke planifiká den tempu, ora bo ke analisá un situashon, anto bo analis'é bon, lo bo yega na sierto konklushon, pero manera bo ta bisa Kon bo ta yega na e konklushon ta importante ora bo marka e direkshon. Bo sabi ta dikon bo ta bai den e direkshon ei i bo por kontrolá ku un método si e direkshon ei ta bon òf bo tin di bai bèk na bo konklushonnan pa wak unda bo a konkluí robes, hasi e korekshon pa bo sigui den e rumbo ku ta bai duna i brinda éksito. Anto. Esei ta e 47 preguntanan. Pero nos ta lubida, meskos ku e plataforma aki ku mi a join, pasobra ta e úniko plataforma den Reino. I bosnan plataforma ku mi no ke usurpá, pero e importante pa mi bisa hendenan unda bosnan ta i ki ròl importante bosnan lo hunga aya bandanan kaminda e atake na e mente di e hende pa loke tin di alimentá su mes. Pe ta trankil, kita stress. No spanta, al kontrario, ora nan bisa den un korant, ta bai sali mas Santa Ana, ta sensashonalismo, ta pa spanta bo. Ora nan bisa un pareha ku ta diskutiendo ku si e ta bakuná, no ta bakuná, e hòmber ta bisa, no ama, ami sa tur kos, ami sa tur kos, ami si ta bakuná. Anto mi tin idea bai Colombia pasobra ku mi amigunan ke desidi si bo no tin e pasport, Abo por bai Colombia. Djor esei ora ku no ke bakuná ta bis'el ku e si debe bakuná. Ku otro palabra bo ta bisando ku e muhé no ta konfia amo bai ku su amigunan Colombia su so. Pero bo ta bisando tambe ku si bo ke biaha bo mester bakuná. Ku ta un mentira tambe. Ke desir gayamentu ku mentira ta hasi daño na hasta e persepshon di relashon di hòmber ku muhé. Ta p'esei den lockdown yen ta bati otro. Dikon nan ta bati otro? Un sikólogo di komo e solushon no ta solamente ayudo sikológiko. Gobièrnu traha kas pa nan no biba riba otro, e incest. Sí, gobièrnu traha kas pa den e kamber aki e famia aki un por ta tene relashon seksual, anto rònt kas e sinku otro famia ta tene nan. Anto t'esei ta maltrato di gobièrnu ku covid ta reflehá. Anto, naturalmente, esei ta hasi hopi doló Pasobra, danki Dios, ami no ta hasi parti di politica. Mi coleganan Gavier cu Natalie ta hacié. Mi ta spera y desea nan un cantidad di cosnan bon, e politiconan, pero ta de tal, mi con ta bisa, tanto Balwey como Lodewey, 7000 aña tin gobiernonan humano ta maltrata pueblo. Mi ta desea cu nan lo ta diferente. Anto nos lo controla den nan maneho si nan ta diferente. Angelo. Sí, tin un kos ku tin un dicho ta bisa. Pa bo pa bo por mira kiko nan ki nan ta bezig ku e gobièrnunan. Por ehempel, ban ban menshoná un ehempel hopi klave ta kon e gobièrnu ta trata bo. E ta e ta skucha bo, Yolanda a bisa esei, mester skucha mas e nesesidatnan ku nos tin den nos komunidat. No solamente skucha, no keda pará na skucha, pero hasi e kosnan ku e bin ku e maneho ku ta hiba na realmente atendé ku e nesesidatnan. Anto nos no ta mira, nos no a bira esei den nos komunidat, den nos parlamento. Loke nos a mira ta ku bringamentu, hasi politika di kontrali so, anto no ta bin na papia over e dialogo ku mester dialoga riba dje, kosnan elemental, fundamental ku nos mester dialoga riba dje. Praktikamente no ta tin espasio p'esei. Nos no ta mira esei. Ki lei a wòrdu traha ku ta kondusí na salubridad? Nos ta, loke nos ta mira ta obisitas. Tin lei ku ta den ankrá, ku ta ku ta pone, establesé, ku ta kondusí na ménos obisitas, kome mihó, plantashon. Mi ta mira movishon den e direkshon ei sí, pero un kos a pasa ku e trayekto ei no ta kanando manera otro kosnan ta kanando. Dus tin un tin un dicho tambe ta bisa ku e ta bèrdat, un manera pa bo wak E kosnan aki ku un hende ta den bon direkshon. Si un hende ta hasi kosnan tambe den bon direkshon ta wak e e kantidat di zonido ke ta hasi. E dicho ta bisa un simia ta krese den silensio, ma un palu ta kai den beheit. E ta kai hasi masha hopi beheit. Anto tin un otro ta bisa si e ta bèrdat, si e ta yuda, si e ta inspirá, si e ta nesesario, si e ta nice, dal bai. Pero no hasi daño, no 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 bisa nada si e e no por e no ta e no ta kuadra ku e e kriterianan. Keda ketu. Si ta hasi un dje kosnan aki, keda ketu. Loke bo ta mira ta masha masha beheid, masha kritika ku no tin base, masha tilda otro. E kosnan ei no ta hiba nos na niun kaminda. Nos nos ta spera ku e parlamento ku ta bin aki ta bai ta kritiko si, pero kritika ku ta hiba nos bai dilanti i ta eduká i informá e komunidat mas tantu posibel. Esei ta e kosnan básiko. Naturalmente riba esei tin diferente ideanan ku tin kaba. Anto e ora ei esei ta krea e espasio pa nos kuminsá na wak kon nos por hasi uso di e ideanan ei anto implementá nan. Tin idea, manera bo mes a bin ku diferente preguntanan ku por yega na ideanan mas mihó pa nos komunidat. Ami ta, bo sa no, Angelica, bo mes sa cuanto esfuerso tur dia nos ta haci pa enfoca e programa, no? Anto, e programa aki no ta basa riba sensacion. Si mi, un hende di cu mi, bo ta manera dirigente cu ta saca, pasobra bo ba entrevista Cleopa, nunca nan tende un zonido asina. Pasobra mi ta kere den hende, hende tin su conan bon, hende tin su conan malu, Pero si bo hasi na e bon pregunta, bo ta sa unda su kurason ta. Anto bo ta yega na e pregunta, ta dikon e laga su kurason gui'é ora e ta ta parlamentario pa hasi kosnan ku ta na bienestar di pueblo? Pero esei ta pregunta ku e tin di kontestá. Ami ta purba modo di saka for di kada ser humano lo máksimo ku tin, pero riba sierto momento tambe mi programa un ta un programa di awe nos ta wak ki nos ta basha hendenan ku no. E ta un liña di programa ku ta bai mas profundo pa nos yega na un bienestar, pa nos mira nos talentonan, pa nos mira ku por tin speransa. Pasobra si nos pèrdè speransa, anteori e chaos di desesperashon ta pone ku nos por hasi un kantidat di kos, laissez-faire, laissez-asi, ku otro palabra, laga nos biba awe pasobra mañana nos ta muri. Ku ta un forma robes di enfoká bida, pasobra nos ta hendenan ku a wòrdu traha pa tin amor, pa komportá di tal manera ku nos ta ekspresá amor, amor agape, nos ta interes den otro. Manera ora taksistanan manda bisa mi ku e ta kontentu ku m'a deskubrí loke CPA, ku barkunan di krusero, ku tur res biro, ku parlamento bieu, wowo será a laga pasa. Ku kiko pasa? Mi di ku na e kas sigur bo sa mester tutse na un na wes. Anto Find out ta kuantu sèt ta sali, m'a tir'é den mi grupo. Ya sali 500 florin di hende ku ta bisa ta koi chambon, konta ku shen florin pa bai e lucha einan pa yuda nan pa buska nan derecho. Anto, segun mi ta yega momento ku mester dal e stap pa pusha bèk riba e nivel di abuso di nos derecho. Anto esei m'a bira ku boso a tene bon dominá Kiko, m'a mira e seshon, anto mi ke bo ripití ku kiko ta e fout ku bo por hasi. Bo por bai den diskushon ku bo doño di trabou, pero bo por stratégikamente kontest'é kaminda bo ta keda ku bo regla i si e ke manda bo kas, e tin di keda paga bo. Yolanda. Esei ta e parti di hasi pregunta, no? Mi ke bisa Yolanda un kos promé ke kontestá bo, Tico. Yolanda, bo ta un hende ku a militá hopi den hendenan den nesesidat. Mi konosé bo hopi aña, no sigui papia masha hopi riba nesesidat di hende. Bo mes ta mira ku ta tin interes pa nesesidat te ku a desplegá e nesesidat ei. Por ehèmpel, si mi tabata traha un kaminda, nan a kita mi fe trabou. Paso kasino nan ta bai malu. Mi ta bai un instansha manera SOW, no nan por yuda mi, no nan por bisa mi nada, de deur uit. Mi ta pidi pa mi haña un renumerashon pa mi sobreviví. Mi ta haña treshen florin, anto mi tin kuater yu. Anto e muchanan tin ku komi tur dia. Úniko hende ku ami sa na eso awe ku ta yuda sali anto papia bèrdat anto e ta yen trabou ta Randolph Gijsbertha. Nunka mi tin Mi pekesa mi tin tres luna sin mira Hensley Koeiman sali papia ku hende. Awor abo ku tur hende ku ta den bario ta mira e kosnan ei. Kon ta e kos ei ta algu hopi lamentabel pasobra ta e ministerionan ku tin ku kuida e pueblo. Esei ta bosnan trabou. Nos tambe ta mula, nos ke, nos ke traha pero no tin kooperativismo, no tin kurso pa hende bai pa nan bin bek ku algu. Tin hendenan ku ta kobra ònderstan ta bisa wor ki, ai mi tin gana di bai un lès di kose, un lès di hasi kabei pa mi gana un kos den banda. Pero no tin nada pa nan, Yolanda. E ta bèrdat, e ta un doló ku mi tin hopi tempu, no solamente awor aki den e temporada di covid ta deal kuné, tin basta aña ta mira ku e parti sosial di nos ta Ya, mi por bisa ni de decadencia mas, e ta gewoon na suela. Anto den e temporada di di e e e e e e virus aki ku a bini, el a bira pió na e manera di tuma medida ku tur eseinan ku atrobe bo ta mira ku e maneho tabata ku un bista di un banda so sin wak konsekuensianan, sin wak tur loke ku por bini kuné. E parti di e E retraso sosial ku nos tin e ta sumamente grandi. Anto mi ta keda sinti ku no tin atenshon pa ku esei. Mi ta kontentu ku diferente instansianan, diferente fundashonnan ku riba nan mes ta bezig ta hasi esaki di yuda e pueblo, di di trese kuminda pa hendenan, tin hendenan ta aserká nos mes kaminda bo ta konektá nan atrobe ku otro hende. Dus e nesesidat ta hopi hopi grandi. Anto e no ta nos obligashon komo pueblo pa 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 vang e op. Nos ta hasié pasobra nos ta hende, nos ta hasié pasobra nos tin e kurason, pero akinan gobièrnu tin ku kai aden. Anto e focus riba e parti sosial e e e koe mester bira un un urgensia number uno. Pasobra ta basta aña tin ta laga sosial keda den e banki di espera. Tur otro un kos ta promé, ekonomia ta promé, tur e otro un konan ta bai dilanti. Pero si bo no tin e hende, bo lo no tin nun dje otro partinan ei. Dus e momentu a yega ku awor aki ku si ta pone bo tin pone tur otro un kos den un banki pone pero bai traha riba bo hendenan. Pasobra ta esakinan ta e komunidat di mañan Dios ke. Ta fo'i djesakinan tin hóbennan ta bai lanta. Muchanan ta lanta den pobresa, muchanan ta lanta den kas ku strès, mama ku tata ta bini no tin sèn, no sin ku paga. Muchanan ta mira tur esakinan, ta traumanan ku nos ta keda bai kuné. Anto mañan Dios ke bo tin un komunidat tur traumatisá, anto bo ta bo ta expect di nan pa nan produsí, bo ta expect di nan. Pa nan ta esnan ku ta bai traha mañan. Anto, bo no mester ta un sientífiko pa bo por komprondé ku e proseso aki riba un término largu e ta bai bira un problema hopi mas grandi pa abo mes ku ta gobièrnu. Dus, pa mi no bisa ku ta pa malu no ta pone atenshon, mi ta urgi ègt akinan, anto esei ta dikon bo ta haña ami tambe, Angelica, den diferente instansianan, den diferente kamindanan, Paso e loke ku mi ta kere mi tin ku hasi, mi ta hasi. Paso e mi ta mira e nesesidat. Anto tin tin antes mi tabata yora. Mi tabata ègt yora. Mi ta subi riba mi kama, mi tabata yora. Ami tambe ta mi tambe ta un mama soltera, dus mi tambe sa kiko e doló ta, pero ainda mi por yama danki ku mi tin un dak. Ainda mi por yama danki ku maske ta un chipi chipi mi ta haña di mi trabou, mi tin hendenan ku ta yuda mi. Tin hendenan ku no tin nun klase di esakinan, anto nan tin ku lanta tur dia meinta si ka produsí. Anto e índise di mamanan soltera rònt mundu ta haltu. Anto nos ta kria muchanan ku ta lanta un dia bisa, Awèl si bo tin, ami mes ta bai buska diesdos aña, e ta bisa bo, bo kuenta, ami si ta bai buska mi sèn. Anochi e mucha ta bin ku treshen florin, bo puntr'é di unda bai e sèn, e ta bisa, Ofe bo kuenta, so abo nunka tin sèn, nunka tin sèn. Ora mi pidi bo kumpra un jeans pa mi, bo ta kumpra un jeans chapa ku mi ta bai skol, nan ta papia yen ku e kens ku mi. Nunka bo no tin sèn pa nada. A lo largo abo ta mama, bo ta tata, bo ta edukadó, anto bo ta lumba kontra e muraya. E yoramente ei tambe a mas stòp masha tempu. Anto abo ta un muhé ku ta enkurashá otro muhénan. I mi ta bati man aplauso pa hende hòmbernan tambe ku ta enkurashá hende muhénan. Un mi pidi bo shen florin, pero bo ta bisa mi, Angelica, bo sa kiko? Mi ta bai, mi ta bai bin. Anto bo ta bin ku un ka ku yen kos aden, promé pan, keshi, pinda kas. Anto si bo tin e kuater muchanan ei ku ta hasi bo loko pasobra nan tin hamber, bo ta tum'é pidi e meneer ei Dios bendishoná bo. Danki. Anto e meneer ta bin bèk pa otro kos. E ta bisa bo, bo ta un muhé ku hopi potenshal, hasi bo bèst. Esei son nos mester. Nan bisa un par di punto klave akinan. Anto nan mi bisa bo no. Bo sa, Yolanda, nos no konosé otro awor, konosé bo di 2012. So den mi kas aki nos a graba un video di bo kandidatura tempu bo a bai pa Muhernan Demokratiko. Pero nos kreador tambe ta wak nos ki konsistente nos ta. Anto manera un tractor pero manera un magneet e ta trek hendenan bolbe pone huntu. Ker disi ora bo ta wak hendenan ta uni forsa bo ta wak e kompanianan ku ta kumpra manera nan ta bende bo produktonan malu. Anto awor bo ke bai diet, nan ta kumpra kompania di diet paso ta tur dos nan ta bende bo. Anto den tur dos nan ta hasi bo malu. Paso un ta diet bo mester bai, ta bo lifestyle bo mester kambia i nan lo no laga bo kambia lifestyle si no bo no ta kumpra ni esaki ni esaya. Angelo, si of no? Si, korekto. Anto no ta e, nan mi bisa bon kla, no ta e politikonan ta e problema. E struktura den kua nan ta trata e problema. Esei nos tin wak. Anto, un kos ku ta sostené struktura i ta kon nos ta pensa di dje. Kon nos ta, kon nos ta anhelá na e polítiko ku ta grita mas duru òf esun ku ta ku tin ta hasi mas tantu beheit. Manera bo bisa e palu ta gran ku ta kai grandi, ku ta mas mas duru, e esun ku ta bati mas duru riba mesa. Nos no ta wak e lidernan ku ta silensiosamente ta planta simia pa nos komunidat bai dilanti. Nos no ta wak esei. Nos ta wak esnan ku ta grita mas duru, esnan ku ta hasi mas beheit, ku ta totalmente robes. Nos tin ku kambia e mentalidat ei. Anto esei nos ta hasiendo ku e agentenan mundial di lus tambe. Bo ta mira ku tin hendenan ku ta hasiendo diferente kos riba nan mes ta bezig ta uni. Anto loke mi ta mira ku ta bezig ta formando ku bou di dje tin un netwerk di diferente kos ta tumando lugá. Manera awor aki e parti sosial, e parti di di ayudo ta un ku ta na mi kurason. Ku mi ta bisa ok, tur e trahadó sosialnan, tur e coachnan, tur e fundashonnan ku tin kaba, ki ta pone pa nos bini huntu? Ki ta pone pa nos traha huntu? Pasobra E sinta warda ki ora gobierno ta bay haci loke tin cu haci pa ami e coy ami ta keda bisa e pueblo ta ta bo mes abo tin cu no sinta warda dia cu nan bin bon bini nan ta yuda. Pero pa años nos a mira kaba ku e sinta wara saka man ei, e no ta e naturalesa di hende. Bo momento mi ta kere einan nos tin ku bai bèk, nos tin di bai bèk na community, nos tin di bai bèk ku den bo bario kiko abo por hasi pa yuda esnan den bo bario. Anto einanan e loke bo a menshoná den kuminsamentu di kurashi ta bin bèk atrobe. Bo a mira shonnan den e tempu awor di kita momento ku bo lanta wak oke kiko ami por hasi pa e lo e nos tin ku stòp di keda biba pa nos mes. Nos no a wòrdu kreá pa biba apart i nos so. Nos tin ku wak pa otro. E echo ku nos ta sali pa e loke ku nos ta sali aki ta pasobra nos ta wak pa otro. Pasobra nos a tuma nos desishon kaba. Nos por bisa kada ken hasi nan kos. Pero e parti humano ta esaki, e parti di kombibensia, e parti di kohesie, e parti di ruman nos ta. Mi ta kier pa bo ku wak kiko mi por hasi pa yuda un otro. Osea ta einan nos tin ku bèbè. Kòrsou ta chikitu, nos por hasi e parti di komunidat aki bèk. Sí, anto un dje kosnan ku nos tin di paga bon tino riba dje ta kiko ta hasi nos felis di bèrdat. Pasobra ora bo tin manera Imelda Marcus ta tin 30 mil zapatu, ora e sali ta un zapatu por bisti. Ke desir di e punto ta kon mi no ta bira un prooi di materialismo pa hiba mi na golosidat ku tur e konsekuenshanan ku esun ku ta stima plaka so no no ta kontentu ku plaka. Ke desir di kon nos ta hiba un bida di felisidat basá riba otro kriterio paso e mesun teknologia ei ta kambiando ku e forma ku nos ta ban trata un otro forma di traha. Anto nos forsa ta sinta di e utilidat ku nos ta pa e otronan pa huntu nos pusha padilanti. Huntu nos ta felis. Komo nashon nos tin kosnan ku mi ta semper bai ku e ehèmpel di Cuba, nan por lagi ta riku, pero nan ta kultural, musikal, si nan no ta toka, nan ta baila, si no nan ta poeta, nan ta eskritor, nan ta investigador, nan ta amabel, nan ta kortes, nan ta konta un chiste na su momento, nan ta alegre i nan ta kontentu ku loke nan tin. Si bin mas, fantástiko, pero e mas si no ta hasi nan amargá. Anto nos tin di ariba sierto momento para ketu wak mi salú i tambe mi bida, kiko ta e kambionan ku nos tin di hasi. Si religion no ta konfrontá nos ku e parti spiritual, anto e ora ban e tèmpel ku nos a haña di nos Kreador, kon nos ta kuid'é? Pasobra si no nos no t'ei pa por nos famianan òf nos amigunan disfrutá mas tantu tempu dje esei. Ke desir di si no ta linksom, ta rèksom. Angelica. Bo tin hopi rason. Anto ta p'esei ora mi papia ku hende manera Yolanda, Yolanda ta yu di un lider di bario, difunto Panfilo Faney, ku ta un hòmber ku a sali semper pa e hende siña para riba su mes pianan. No Defunto, defunto no, eh? E ta, e ta na bida ainda. Mi mama fayesé. Sí, no, mi mama fayesé. Sorry, mi ke mata bo. Mi ke gana wabo. No mata hende, no mata hende. E ta, no, ta mi mama, mi ta el a brua, el a brua den mi mama, mi mama fayesé. Awel, mea culpa. Pero ata hende ku bo por invita den un programa, anto laga Pafilo bisa bo ta kuantu dékada di retraso sosial e baranka aki konosé. Kuantu polítiko a bin ku sèn na porta e hende primintí hopi kos. A propósito, papiando di polítiko i lidernan, ayera mi tabata den un programa ku Khalil Guribaldi, anto e di, Angelica ban evaluá e gabinete aki promé ke bai. Bo sa, e tabata un eksperensha masha great. Mi di ku ne Panfilo, bo sa ke nos tin ku hasi, no Panfilo, Khalil, kada kuater luna no, ban evaluá desaroyo di Kòrsou. Nos no mester hasi resumen di aña, pasobra si bo kue Kòrsou den e último Seis lunanan so tin asina tantu kos mahos ku a pasa ku nos mes no ta bin bei ku ta mará na e gobernantenan saliendo. Bo ta kòrda kon hende a drenta otro banda ku punda sakia kibra sende outo na kandela? Gewon den mei, den riba un dia kayente, un grupo a disidí ku nan ta bai manifestá. Anto niun hende no por a spera ku e dia ei lo a kaba asina. Anto un di e kosnan di mas importante ku mi a bis'é, mi ta kòrda ku Minister Quincy Girigori a bisa ku E hóbennan aki por manifestá, pasobra nan tin mag, nan no ta tin mester pèrmit i ku lo e tabata habrí pa topa nan. Awèl, ora bo a tende kon gas lakrimógeno ku kos ta bai ku mucha sintá riba plenchi, hende ta kore aki, hende ta kore ayá, Kòrsou a bai riba tur plataforma i el a haña e nòmber di voed, no, kon nan nan hulandes oropeo nan ku ta traha den prensa semper ta ya a a kuminsá duna nos e nòmber Voedselbank Eiland. Sí, pero promé ke esei, promé ke esei ya komo ta hasi menshon di manifestashon di hende den forma pasífiko, anto laga mi korigí si un kos masha importante. Ora bo ta maltratá e pueblo, anto ta esei nos ta spièrta, ariba sierto momento lo bo haña manifestashon pasífiko, anto meskos ku na Colombia lo drenta gruponan ku tin otro intenshon, anto ku bo ta balotá pasobra bo ta hunga bajon ku hende, anto bo ta faya komo minister, anto bo polis ta faya en bes di kuida pa e kos no sali ferman, ta start un bashamentu di gas lagrimógeno ku a pone ku hendenan ni por a sali bai pasifikamente pa dje. Ker desir, ora bo bisa mi ku e kos a bira violento, no, a pusha e hende den un ataká bèk. Anto esei a trese e kantidat. Ker desir, mester bin un investigashon, e polis a bai, e mandatario, e hefe a bai, el a haña un otro funshon ku nan a rekompens'é p'e mal trabou serka minister Girigori. Pero ta un eror ku e minister mester a bai kas pasobra el a pusha un manifestashon di hóben pasífiko p'e sali f'e man anto pa despues bisa otro 30 di mei. No, no ta un 30 di mei, no ta hende malbado, sino ta kaminda polisnan a faya pa por a trata i kontené un manifestashon pasífiko i por a sali kòmbersá ku nan pasobra no kier pasobra haña otro konseho robes e kos ta sali firmá. I si nos sigui primi e pueblo aki di nobo pushando un grupo di 30,000 hende den e direkshon ku nan ta hinkando taksistanan, un kantidat di hende ku no ta gana nan pan di kada dia, lo bolbe aparesé un manifestashon ku si bo no handle e bon, lo trese mal imágen pa turismo di krusero, pero pa turismo di lokal tambe. Ta p'esei mi ta bisa, Tico i Yolanda, ta kiko nos mes ta bezig kuné? Bo sa e porta bèrdenan na Fòrti ei? Bo sa fe aña pasá kuantu grupo a bai sakudí e porta ei? Sí, pero mi no ke drenta, mi no ke bòltu e tema di awe den esei. Pasobra ami no No, pero mi ke mi ke hal Pero no aan e bai den punto dje. aki. No bai, ami ta papiando di ku tin e angelnan di lus ku ta yudando e hendenan pa tur akshonnan ku nan tuma, un ta akshonnan ku e kontraparti ku ta push'é den dje, us'é kontra di dje pa sigui habusá di dje. No, ta p'esei mes mi ta hale aan Pero no hale pa aan, please. pa nos hendenan keda enfoká, pa nos hendenan tin informashon i pa nos no bai haña mas tiramenti webu ku akusashonnan, ku kosnan sinsensato. I tin un Pero gobièrnu bo ta bisa un kos ku no ta bèrdat. Si yega asina leu, ke mester sosodé pasobra ta abusá di derechi, anto esei ta so biet. Ora bo shek e palu no, ora e mama ta hunga ke wowo di makaku no, p'e sak'é no, e yu ta bira violento p'e konservá su wowo. Ta nifiká, si sigui riba e manera aki, hende lo drenta den akshon. Anto mi a bisa tambe, ami tin 69 aña, meri muri bin bèk kaba. Si sigui den e direkshon einanan, ami ta mobilisá. Ke desir di, no bisa hendenan ku nan por mobilisá. Ta gobièrnu ta òf traha pa nos bienestar òf lo e haña e pueblo ei ta bin tuma loke ta dje pueblo pasobra por duna otro hende tax free holiday un tin no di paga belasting dje sinku aña nos hendenan tin di kome nos hendenan tin di haña un por ke ta privilegiá otro turista so einan pasobra nan ke meskla ku yu Kòrsou a fende pretu so nan ban serio si. Si yega asina asina leu, lo yega e momento ku nos ta drenta landa kaminda prohibí nos di landa. Paso e lugá ta di nos i nos no ta hasi daño. Ke desir di Awel, ta p'esei, ta p'esei a por pa e a forma por base esei na Pir di Marie Pampun. Ku defunto Ong A Kui si a durf di bai pi protestá. Nos tin gobièrnunan ku konsistentemente ta bendiendo tereno den otro banda ku hulandesnan òf oropeo influente ku tin e sèn, e cash. Pakiko nan? Pakiko no Norwegen? Pakiko no Suecia? Pakiko ta hulandesnan oropeo? Otro banda ku ra Hulanda henter e parti ei ta bendí na hulandesnan oropeo. Ami tin nada kontra nan, ami no ta rasista, ami ta un siudadano internashonal. Pero pakiko nan? Anto nos ta us'é komo un preteksto pa desaroyo ekonómiko di Kòrsou i pa nos yunan di Kòrsou haña trabou. Ki ta pasa ku e yunan di Kòrsou? Nan ta bai traha pa un resort, un kos, anto haña un salario miserabel. Nan ta bai traha bou di kontrakt ku managernan ku ta bisa nan ki ora nan ta bin, ki ora nan ta bai. Bo ta mira avisonan ku nan ta pidi un labatau te yo, e por gana 3000 florin, lugá ora e bai e tin ku laba tayó pa tres piso di e hotel, eso ku un mashin anto ta hasi tur e kosnan. Ban serio, tin hopi abuso laboral na Kòrsou. Anto tur kos ta e tin ku kuminsá ruim op na fondo. Sí, apa bo por hasi esei, bo tin ku eduká, bo tin ku eduká, informá e pueblo. Anto esei ta e loke ku tin mester. Un pueblo ku sa kita su derechi, un pueblo ku sa unda ta pará. Pasobra awe meinta mes ora mi tende na Dwight e notisia ku hey, ku Sint Maarten segun e nan nan a pèrdè e vonus, pero e loke ku a sali fei dje ta algu hopi importante atrobe ku nos komo pueblo tin ku para ketu na dje ku tende eigenlijk e e statuut ku tin aki e ta helemaal van de baan. Eigenlijk nos ta un kolonia ketu bai. Men, e loke ku Tico ta bisa, ami tambe ta sintié, mi ta un aktivista sosial i mi mi ta sinti ku hey tende, mi tin di para pa mi derechi pasobra nan ta bezig ta kit'é. Anto awor aki atrobe, si mi a tene kos aki awe meinta, mi ta sinti di bèrdat ku tin algu ku nos tin di para p'e. Anto hendenan Ya, ora ku nan ta informá, ora ku bo sa ki ta bo derechi, bo ta para, bo no ta para den lanta kibra, bo ta para den lei, bo ta para den un poder ku bo no mester di 20.000 hende, bo por para bo so pasobra bo tin un forsa ku ta e lei ku ta para bo tras. Anto esei nos tin ku kuminsá eduká hendenan riba dje. Sí, i bo sa ki bo ke, pasobra kuantu hende a bisa mi, lo bo hinka e telefòn einan bai nan, mi di no. Ma e invitashon, bo a kambia e regla dje invitashon, ami no ta entrega bo, mi ta bai, no ta problema, pero mi no ta duna bo e telefòn ei, pasobra mi sa komo hende ku tin otro pensamentu for dje grupo ku bo ke dosa, bo ta bin kita mas kos for di mi. Anto ora mi ta kuminsá mustra bo ku anke ta mi so, mi telefòn bo no ta haña. Awor ami pone mas mihó. Bo sa kon lié bo por kopia tur e kosnan ku ta den mi telefòn? Anto ami mi telefòn tin asina un memoria pasobra kada grupo ku mi app ku nan, mi ke trace e informashon ku mi a duna ku nan a duna mi na e momentonan klave. No ta pasobra mi no ta konfia nan, ta pasobra mi no ta ke pa nan kue mi fe base pasobra mi a konfia nan. Anto Sí, nos tambe ta aktivista, p'esei nos ta traha e programa. Pero ariba sierto momento e punto ta ku na skol, nan mi pone Eisenhower a yega Merka no, ku Merka ta pusha, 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 pusha no. Na el a bai kontra diplomasia, el a kohe su sapatu bati riba mesa. Yo e no ta hasi koe tòg. Tin grupo ta manda palabra malu, pasobra bo ta por wak ku e persona ei ta manda palabra malu, pero tin bia bo tin di pone hendenan riba nan punto pa komprondé. Na skol no, ariba sierto momento ora tin e grandi ta abusá di e otro, ta tin kumpramentu i pelea pa para e abuso. Un hende ku tin nada di ber ku e asuntu ta drenta den e pelea. Ke desir di, ami si no tin problema, p'esei mi a bisa Si bo no sali na bienestar di pueblo, si bo sigui hasi e kosnan robes ku bo ta hasiendo, ta yega un momento ku e pueblo lo lanta kontra bo, anto ora esei ta den e proseso di akshon, revolushon i mehorashon, ta un proseso normal, pasobra imágen no ta e kos ku ta konta, pasobra ora ta nifiká ku Black Lives Matter tabata robes, pasobra tur polis ta yag i mata gran parti di hende pretu ta tene blanku bon. Ke desir di nos ta bezig den un epoka kaminda tur e derechonan akumulá fe aña 1800, siglo 18, di repente tin un intento pa. pa kita tur e derecho mi bek. Òf bo ta kit'é legalmente pa nos pa bo wak kita pasa, pero ora bo kit'é sabi ku kos por pasa. Anto si bo no ke pa kos pasa, anto bo ta sali na interes dje bienestar di bo pueblo, anto usted pone interes di otro ku despues nos ta komprondé ta finansiadó di kampañanan polítiko, ta hendenan ku a primintí òf a hinka sèn ku ke haña sèn bèk. Ta basta ku esei. Ban traha ku e sèn di pueblo di belasting pa mehorá e posibilidat di pueblo. Mientras tanto gobièrnu ta hasi esei, nos ta sigui informá pa e pueblo sa ki ta su derechi, kon e ta protegé su mente, su kurason ku su salú di manera ku e ta tuma e desishon mas mihó p'e ku su famia. Ami ta kere esei ta un un perspectiva positivo pa nos concentra riba dje, anto nos tin cu bay wak tambe ora cu nos cuminsa papia di structura financiero pa carga tur e ministerionan ey cu tin cu yuda nos pais bay dilanti pa nos wak e for di un optiek, un bril realista. Pasobra SVB no tin cen, OWCS no tin sèn, tur ministerio, sigur SOW. Informashon ku mi a haña, tin yen kolaboradó ku no a kobra i ta ora ki ta bai nan ta bai. Tur hende a buska kolaboradó, anto ta bai nan ta bai. Hopi ta drechando nan papelnan tin ta shred, bai nan ta bai. Sí. Pasobra nan sa ku e gobièrnu nobo, e partidonan nobo ku drenta e asignatura nobo, tambe ta bai bini ku hendenan ku ta nan hendenan, nan kolaboradónan. Awor, por ta nan ta keda ku esun otro kolaboradónan, mi no ta den presupuesto di esei tampoko. Pasobra tin un minister enkargá ku asuntunan general. Anto kada ministerio tin su trupa, su sostenedónan ku e ta bin kuné. Esei ta kada partido su desishon kiko nan ta bai hasi. Awor si bo tabata minister president bo a disidí ku bo no ta bai parlamento, bo ta pasa e batuta over pa Steven Cruz bai pasobra Loke sea e motibu ta y partido ta sostene, mi ta bisa Minister of Señor Rhuggenaath, éxito, ba haci bo best. Anto suerte na Meneer Croes pa e trabounan cu el a haña. Pero corda cu bo. Pero, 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 importante ta no, ami no ta bay den trayecto di politico, bo sa dicon? Pasobra finalmente si nan hacié of no hacié e poder ta cerca nos. Mi tin cu nes kico Croes por haci. E ta show so era show, anto haña popularidat. Mi tin ku nes ki par ta hasi, mi tin ku nes kiko MFK ta hasi, mi tin ku nes kon nos komo ser humano biba riba e planeta aki ta realisá ku ta nos tin di para riba ku nos derechonan ta ser salvaguardiá i ku nos ta krea otro mekanismo pa logra nos objetivo ku òf sin e parlamentario. Sin e minister. Anto ta hopi bobo ku nos start henter un desaroyo positivo sin ke ta guiá ni pa parlamento ni pa minister ku tabata nan trabou. Anto ami si ta kere den power di e people. Ke desir di p'esei mi no ta hiba e tema nunka den direkshon di gobièrnu pasobra mi sa kiko ami por hasi, mi sa kiko Yolanda por hasi, mi sa kiko Angelo por hasi. Loke nos ta hasiendo Ta informá e hende programa di prevenshon, programa di konsientisashon, programa di legal. Kua ta nan derecho? Gobièrnu su tarea. Gobièrnu su direktorado di komunikashon su tarea. Nan ta hasi. No ta importá nos pasobra e teknologia moderno ta permití nos duna e informashon ku mester bai. Angelo, konkluyendo. Sí, mi ta, ami loke bisa den e kuadro ei ku ami tampoko no ta para ketu na kiko gobièrnu ke bai hasi o ta bai hasi mas. Ami ta pensa riba kiko ami por hasi, kiko nos ta hasiendo, anto kiko nos por hasi huntu pa nos mes kuminsá kesei. Anto si gobièrnu bin aserka, meegenomen, pero mi no ta bai para ketu riba kiko gobièrnu ta bai hasi si òf no. Mi ta pa, mi ta para riba duru ku ami mes i ku otronan banda di mi, huntu ku mi, kiko nos ta bai hasi. Anto esei, esei ta pa mi ta kardinal pa wòrdu. Yolanda. Se konkluí. Bisa nos kiko nos ta mira riba bosan Facebook. Pasobra wak e Facebook ta duna gráfikonan sumamente interesante pa sentra e hende di e loke tin kaba i loke ta na kaminda pa fortalesé nan i nan kontribushon den esei semper ta habrí pa nan duna sugerensia pasobra lo yega. Yolanda. Angelo? Sí, ami. Riba nos, riba nos Facebook bo ta haña diferente informashon. Bo ta haña e kartanan, bo ta haña e, um, e, e narrative fe unda nos ta sali, bo ta haña videonan, bo ta haña live ku nos ta bai, nos ta bai diferente bia live um, ku dokternan internashonal. Nos ta bezig ta purbando di hinka un, un live atrobe den otro pa nos por um, trese informashon um, te den bo kas. Bo ta, bo tin, nos tin un grup será tambe ku bo por bira parti di dje, pasobra nos ta bai tin diferente um, seshonnan di informashon, kaminda bo por inskribí bo mes tambe, ku um, nos ta bai duna e, e, e formashon, e edukashon, um, nos ke bai motivá. Djabièrnè mi ki mes nos ta bezig pa ku e grupo, um, ta organisá algu pa e grupo mes. Dus nos, nos ta un plataforma ku konstantemente bo ta bezig i bo no mester sinti ku um, bo ta wòrdu kitá for di loke bo ta hasi. Pasobra e poder di e plataforma aki ta kada un dje personanan ki individualmente ta bezig podisé ku otro plataforma òf ta bezig ta hasi diferente um, aktividatnan um, aki na Kòrsou kaba, pero kiko nos ta bezig bin ta hasi? Nos ta bezig ta bin ta uni. Anto e ora ei pone e forsanan huntu sentralisá tur hendenan ku ta traha parti di sosial huntu, tur esnan ku ta parti den e parti di salú huntu. Dus e loke ku nos ke krea ku e plataforma aki ta gewoon un nètwèrk, un un traha huntu pa bienestar kolektivo di Kòrsou. Anto Ami ta mirando den manera Angelo a bisa pa aprel kon e kos ta bai pa ami esei ta Dios pa ami esei ta e manera ku e hendenan ku ta biniendo e personanan ku e kapasidat e organikamente kon e grupo ta bezig ta haña su forma e grupo aki e plataforma aki ta algu hopi grandi mi mi no mi ta kere nos niuno ta deskartá e lokenan ku nos ta bezig ta hasi kon nos ta bezig ta krea anto tin hopi mas pa bin. Tin hopi mas pa bin. Un ta un lider tin. Den e plataforma ei tur hende ta lider. Dus kada ken ta kue e e parti ku ta riba su kurason. Kaminda ta mira un buraku, anto nos tur ta sostené otro. Dus e lor aki nos ta bezig ta bai pa e igualdat, pa no tin e divishon di esun ku a bakuná i esun ku no a bakuná. Nos ta bezig ta bai wak, nos ta pará pa e salú, pasobra awor aki a kuminsá menshoná tambe ku ke bakuná mucha, ku pa ami einan einan sí mi ta bai para, e parti di hende grandi mi ta bisa hasi bo kos, pero e mucha ei mi ta haña komo hende grandi nos mester kuida, nos mester duna e oportunidat ku e mes por kiso, so e no tin ni mester, souiso E bakuna no ta e solushon. E ta manera ora ku tin huma, anto bo ta blo waya e huma waya anto bo no ta deal ku e kandela. Bakuna, e virus mester wòrdu tratá. Ta algu ku nos tin ku kuminsá papia di dje sin miedu. E virus riba su mes no ta e problema. Ta e manera ku ta deal ku e virus ku e ta bira algu mortal. Pero si bo atendé ku e virus na tempu, ku e e e e E e e lokenan ku bo tin ku atendé kuné ku por ku no ta bakuna, nos ta deal kuné. Pero pa bo bai bele na mucha ku no tin nun konosementu, ku su immune system ta kompletamente op peil, ku no tin ni nesesidat di bai usa e E nos ta bisa bakuna, pero e ta un eksperimento genétiko e ta. Pasobra esaki no a wòrdu di tèst. Anto e kos aki ta kos ku hopi hende mester para ketu na dje. E e eksperimento, e ta un eksperimento, anto podisé e personanan ka tum'é ta sinti manera ku nos ta ataká. Nos no ta ataká, nos ta ta bisando e bèrdat. Normal un bakuna tin su sinku pa dies aña pa nan wak kon e e ta wòrdu, kon e kurpa ta reakshoná riba dje. No bin bisa mi ku nos ta den un tempu moderno, sí moderno pa bo por trah'é, pero e manera ku bo kurpa ta reakshoná ta tempu bo tin mester. Dus tur hende ku ta bezig ta bai. Nos ta nos ta bin bèk un bia mas ariba e tema aki dje trayektonan di esnan ku ta skohe si nan a covid formanan alternativo si nan sistema inmun no ta bon. No por regulá, atori ta bira kla ku ta ninga ta ninga di bai den e trayektonan aki. Ku ta evitá kende ta bai den hospital ku ta loke ke logra. Pero mi kere kuminsá yama boso danki si riba esaki i mi ta kontentu pasobra bo sa ora mas hende ta buig riba un problema anto haña klaridat di un desishon ku ta mas kompleto posibel bo ta haña trankilidat pasobra e djadumingu ku nos a kòmbersá Angelo a pasa ta tres or madrumi pasobra mi ta ta hyper pasobra mi di e direkshon ta i e fundeshi ta bon bashá loke nos tin di hasi komuniké na e hendenan anto sigui borda sistematikamente riba e tema saliendo for nos responsabilidat te na kuido di e atakenan kontra nos derechinan anto nos nos kulpa. Anto ora nos ta asina bon bon prepará por esei nos por siña nos yunan ora nan i hende grandi tambe pasobra ami no ta komprondé ainda ora ta saka selfie Es decir, di, tur e koi tin un pakiko, na kondishoná bo mente. Pero ya, saka bo selfie numa, pero si bin bek, riba e kos di nada. Mi ke yama boso danki, Angelica, bo ta konkluí? Mañana nos ta liber, pero nos ta on. Mañan, mañan ta Mañan ta hemelvaart. Mañan ta, no, mi sa, mi, mi, mi no sa, pasobra ma kada Bo bo lanta mi tur dia na mi taras na, nunca bo sa. Ma perde dos, ma perde dos dia. Laga mi kaba ku un muziek agradabel ku ma pasa, ma edit e di maestro Seth Wright. Ma, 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 ma tra e, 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 e montahe aki nan pasobra mi ta haña mamanan tin asina manera Yolanda bisa un tarea asina importante como famia pa nos protege nos yunan ta trae nos yunan tambe awo pasobra i si tira Yolanda pa mi tabata tata pa mi. Kuater siman pasá kuater siman pasá el a tir'é den alto ata awor nos a mira rònt mundu te esei nan ta bay hasi tur mucha bou di diesocho aña. Ami konkluí tem Yolanda danki Ku Santa Tei. Nos ta sigui kòmensá, sigui enfoká forsa. Bon, felis dia. Shonnan tur danki. Ayo. Pero. Te despues. Na un muher tan tierno, fin y ejemplar, Na un ser di un solo palabra cla, Na un curazón di e mas puro di quilat, Un alma cu tin curason y tin paz. Na un princesa di un monarquia laudal, Na e flor bibu cu semper lo perdura, Na un algu mas cu simplemente stima. Mi gratitud di por ta parti di bo. Na un ser cu a na mi base pa un cancion, Motibu fertil pa airu, tera y amor. Na un candela cu semper lo tira luz, Un flor planta di su simia y no enhertá. A for di piedra di cristal ta corta lies den un skol di piscati un puta mas lihe. Cada palo di un raiz ta tira leu por corazón tin e curpa cu e merece. Na un muhe tan tierno, fin y ejemplar, Na un ser di un solo palabra cla, Na un curazon di e mas puro dignidad, Un alma cu tin tur razon di bin. pa. Na un prinsesa di un monarkia laudal, na e flor bibu ku semper lo perdurá, na un algu mas ku simplemente stima, mi gratitut di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un kanshon, motibu fértil pa airu, tera i amor, na un kandela ku semper lo tira lus, na un flor plantá di su simia i no enherdá, ta for di piedra di kristal ta kòrta lie, den un skol di piská tin un ku ta mas lie, kada palu tin un rais ta tira leu, tur kurason tin e kurpa ku e meresé.